Anaɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, telɛeb yis-i nekki si lḥal s nniya. Anaɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, way d zzher-iw tbeddel-iyi ur sɛiɣ ara. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, nekk yid-m ur d-tegri tayri. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, ṛṛay yetɛedda f lebɣi. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, nekk yid-m ur d-tegri tayri. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, ṛṛay yetɛedda f lebɣi. Eǧǧ-iyi kan, anef-i ula d yennuɣni. Eǧǧ-iyi kan, ad d-yas wass tayeḍ ad tawi. Eǧǧ-iyi kan, anef-i ula d yennuɣni. Eǧǧ-iyi kan, ad d-yas wass tayeḍ ad tawi. Ussan sɛeddaɣ nekk akk yid-m, ḍeyyɛeɣ-ten di ddunit-iw. Tura tṣeggem, tura tṣeggem, am i ten-mḥiɣ seg wallaɣ-iw. Ussan sɛeddaɣ nekk akk yid-m, ḍeyyɛeɣ-ten di ddunit-iw. Tura tṣeggem, tura tṣeggem, am i ten-mḥiɣ seg wallaɣ-iw. Ma d kemm fhem ay ur d-tettas s idis-nni. Tayeḍ ad d-tekcem ɣer wul teǧǧiḍ-iyi d tisli. Ma d kemm fhem ay ur d-tettas s idis-nni. Tayeḍ ad d-tekcem ɣer wul teǧǧiḍ-iyi d tisli. Ad d-yas lawan, ad d-yas lawan, ay ndam ad kem-id-smektiɣ. Mmektiɣ ussan, d-menniḍ ussan, a widak nesɛedda akkenni. Ad d-yas lawan, ad d-yas lawan, ay ndam ad kem-id-smektiɣ. Mmektiɣ ussan, d-menniḍ ussan, a widak nesɛedda akkenni. Medden akk ẓran, a nekk yid-m ul-iw d ahwawi. Kemm i yebɣan a mi nemsefraq ass-agi. Medden akk ẓran, a nekk yid-m ul-iw d ahwawi. Kemm i yebɣan a mi nemsefraq ass-agi. Gar-am d Ṛebbi, gar-am d Ṛebbi, ay ǧǧiɣ-kem yid-s ad tḥasbeḍ. Win d aḥeqqi, win d aḥeqqi, am yemmel acḥal di tḍelmeḍ. Gar-am d Ṛebbi, gar-am d Ṛebbi, ay ǧǧiɣ-kem yid-s ad tḥasbeḍ. Win d aḥeqqi, win d aḥeqqi, am yemmel acḥal di tḍelmeḍ. Kemm d awezɣi, ad sɛayaɣ iḍ ad tḍemɛeḍ. Nekk terḥa-yi ɣef tayri ur tqudreḍ. Kemm d awezɣi, Ar ssɛaya i d ar tḍemɛeḍ, nekk terḥa-yi ɣef tayri ur tqudreḍ. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, telɛeb yes-i nekki si lḥan s nniya. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, d way d zzher-iw tbeddel-iyi ur sɛiɣ ara. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, telɛeb yes-i nekki si lḥan s nniya. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba. Jerḥen wulawen ma min imeṭṭi. Tiṭ tennum-ikem fell-am tettnadi. Isem i tecbeḥ tmuɣli, s tudert ur ikulli, ur telliḍ fell-am ara ineggi. Ssneɣ-tt yis-m teqqim inem. Tayri-m deg wul-iw ay tucam. Ayen yakk i ɣ-icerken, mi yemmut d asirem, ur telliḍ fell-am ara igerrzen. Tayri-nni i ǧǧiɣ ɣur-m, ḥerz-itt, ḥader-itt ttxil-m. Kem kan ay d asirem, ur telliḍ tudert-iw teɛdem. Tayri-nni i ǧǧiɣ ɣur-m, ḥerz-itt, ḥader-itt ttxil-m. D kemm kan ay d asirem, ur telliḍ tudert-iw teɛdem. Ul-iw fell-am d aɛessas, lɣiba-m tehlek-it yal ass. Asirem ur nesɛi tilas, d asmekti kul ass, imi d kemm i yextar gar tullas. Mazal deg-s yal d asmekti, si targit yegguma ad yaki. Deg-s d udem-im i yettwali, ma yuki-d ur yelli, ddunit tuqqel-as d ilili. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ur telli tudert-iw. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telliḍ tudert-iw. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telliḍ tudert-iw. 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 Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, telɛeb yis-i nekki si lḥal s nniya. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, way d zzher-iw tbeddel-iyi ur sɛiɣ ara. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, nekk yid-m ur d-tegri tayri. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, ṛṛay yetɛedda f lebɣi. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, nekk yid-m ur d-tegri tayri. Ruḥ dayen kan, ruḥ dayen kan, ṛṛay yetɛedda f lebɣi. Eǧǧ-iyi kan, anef-i ula d yennuɣni. Eǧǧ-iyi kan, ad d-yas wass tayeḍ ad tawi. Eǧǧ-iyi kan, anef-i ula d yennuɣni. Eǧǧ-iyi kan, ad d-yas wass tayeḍ ad tawi. Ussan sɛeddaɣ nekk akk yid-m, ḍeyyɛeɣ-ten di ddunit-iw. Tura tṣeggem, tura tṣeggem, am i ten-mḥiɣ seg wallaɣ-iw. Ussan sɛeddaɣ nekk akk yid-m, ḍeyyɛeɣ-ten di ddunit-iw. Tura tṣeggem, tura tṣeggem, am i ten-mḥiɣ seg wallaɣ-iw. Ma d kemm fhem ay ur d-tettaṣ s idisan-iw. Tayeḍ ad d-tekcem ɣer wul teǧǧiḍ-iyi d tislit. Ma d kemm fhem ay ur d-tettaṣ s idisan-iw. Tayeḍ ad d-tekcem ɣer wul, teǧǧiḍ-iyi d tislit. Ad d-yas lawan, ad d-yas lawan, ay ndam ad kem-id-smekti. Mmektiḍ ussan, tmenniḍ ussan, a widak nesɛedda akkenni. Ad d-yas lawan, ad d-yas lawan, ay ndam ad kem-id-smekti. Temmektiḍ ussan, tmenniḍ ussan, a widak nesɛedda akkenni. Medden akk ẓran, a nekk yid-m ul-iw d ahwawi. Kemm i yebɣan a mi nemsefraq ass-agi. Medden akk ẓran, a nekk yid-m ul-iw d ahwawi. Kemm i yebɣan a mi nemsefraq ass-agi. Gar-am d Rebbi, gar-am d Rebbi, ay ǧǧiɣ-kem yid-s ad tḥasbeḍ. Win d aḥeqqi, win d aḥeqqi, am yemmel acḥal di tḍelmeḍ. Gar-am d Rebbi, gar-am d Rebbi, ay ǧǧiɣ-kem yid-s ad tḥasbeḍ. Win d aḥeqqi, win d aḥeqqi, am yemmel acḥal di tḍelmeḍ. Kemm d awezɣi, ad sɛayaɣ iḍ ad tḍemɛeḍ. Nekk terḥa-yi ɣef tayri-w ur tqudreḍ. Kemm d awezɣi, ad sɛayaɣ iḍ ad tḍemɛeḍ. Nekk terḥa-yi ɣef tayri-w ur tqudreḍ. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, telɛeb yes-i nekki si lḥan s nniya. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, d way d zzher-iw tbeddel-iyi ur sɛiɣ ara. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba, telɛeb yes-i nekki si lḥan s nniya. Neɣ ay ul-iw, a win tɣur lemḥibba. Jerḥen wulawen mani imeṭṭi. Tiṭ tennum-ikem fell-am tettnadi. Isem-i tecbeḥ tmuɣli, s wudaf irkulli, ur telliḍ fell-am ara ineggi. Ssneɣ-tt yis-m teqqim yinem. Tayri-m deg wul-iw ay tucam. Ayen yakk i ɣ-icerken, mi yemmut d asirem, ur telliḍ fell-am ara igerrzen. Tayri tayri-nni i ǧǧiɣ ɣur-m. Ḥerz-itt, ḥader-itt ttxil-m, d kemm kan ay d asirem. Ma ur telliḍ tudert-iw teɛdem. Ul-iw fell-am d aɛessas, lɣiba-m tehlek-it yal ass. Aslem ur nesɛi tilas, d asmekti kul ass, imi d kemm i yextar gar tullas. Mazal deg-s yal d asmekti, si targit yegguma ad d-yaki. Yessa-d udem-im i yettwali, ma yuki-d ur yelli, ddunit teqqel-as d ilili. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telli tudert-iw umi. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telliḍ tudert-iw umi. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telliḍ tudert-iw umi. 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 Kari kari kan dada. Wasiki. In dada. Isipe. Isipe. Kiri kiri. Kiri kiri. Kiri kiri. Kiri kiri. Kiri kiri. Walaɣ-tt tbedd ɣer ṭṭaq, d leɛmer-is drus n ssna. Seg wasmi i tt-ẓriɣ ul iqaq, fell-as tqerreb-iyi nniya. Tecba iṭem n leḥbeq, winna igemen di lḥara. Tecba iṭem n leḥbeq, winna igemen di lḥara. Taqcict izedɣen ul-iw, taqcict imelken allaɣ-iw. Izedɣen ul-iw, imelken allaɣ-iw. Nekk d lmektub nefreḥ, asmi i d-teǧǧa lehna. D udem-im ɛzizen i nectaq, acḥal ur t-nwala ara. Di zzman i ɣ-yeǧǧan, yeǧǧa-yaɣ neɛweq, ikeṭṭer-aɣ-id tilufa. Di zzman i ɣ-yeǧǧan, yeǧǧa-yaɣ neɛweq, ikeṭṭer-aɣ-id tilufa. Taqcict izedɣen ul-iw, taqcict imelken allaɣ-iw. Izedɣen ul-iw, imelken allaɣ-iw. Nekk yid-m asmi nemsuhaq, iɛdawen ur bɣin ara. Di-sen llan teddu s lḥeqq, ma d Ṛebbi d anagi yella. Ugdeɣ azekka ul-iw ad ifelleq, ma yella ur d-ittṣaḥed ara. Ugdeɣ ul-iw ad ifelleq, ma yella ur d-ittṣaḥed ara. Taqcict izedɣen ul-iw, taqcict imelken allaɣ-iw. Izedɣen ul-iw, imelken allaɣ-iw. D ahil, d leqdic meqqren, d win i yettkemmilen abrid-is di yal aseggas si taddart ɣer tayeḍ di temnaḍt n Leqbayel di Tizi Wezzu. D tafaska tagreɣlant i d-tewwi la Ligue des Arts Dramatiques n lwilaya n Tizi Wezzu. Aseggas-a, di tezrigt-is tis 15, d tin i d-yellan di taddart n Tiferdut, d tin i yewwin arraz n tezdeg yakan deg useggas n 2017. Tiferdut d taddart i d-yusan deg yixef n udrar, di tɣiwant n Abi Yusef, azal n 60 ikilumitren deg unẓul asammar n Tizi Wezzu. D taddart i yesɛan azal n 1500 n yimezdaɣ. Akken daɣen d taddart i yellan d taqacuct ɛlayen di tmurt n Leqbayel deg udrar n Ǧerǧer. Yal aseggas, d yiwen seg iɛeggalen n tfaska, d anaẓur n teklut, Mass Denis Martinez, ad yefk apansu-ines i yiwen seg iɛeggalen n tejmaɛit n taddart akken ad yebdu unnuɣ deg uɣerrab neɣ di lḥiḍ, akken syenna netta ad ikemmel alamma d taggara. Qqar s teqbaylit, tafaska yessawalen taẓuri, d tafaska i yebdan deg useggas-nni n 2004. Tetturganizi-t-id la Ligue des Arts Cinématographiques et Dramatiques de Tizi Ouzou, i d-yettwaxelqen deg useggas-nni n 2001. S xemsa tdukliwin tidelsanin. 2004-nni, donc, mlalen tlata yergazen. Yiwen deg-sen Ḥasan Metref, Denis Martinez akked Saleḥ Silam, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc Saleḥ Silam, c'est un éditeur. Denis Martinez, c'est un artiste peintre, c'est un grand plasticien. Ḥasan Metref, c'est un organisateur d'événements et animateur, conseiller de jeunesse. Donc, mlalen-d, daɣen ad d-kemmleɣ, Ḥasan Metref d yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est le fondateur aussi n tmeɣra talaɣt, tmeɣra taɣelnawt talaɣt i yellan yakan di tmurt, tɣiwant n Lmeɛtqa. Donc, mlalen tlata yergazen-agi, Denis Martinez yebɣa ad ixdem une intervention di tejmaɛit n Leqbayel. Dɣa iwala Saleḥ Silam, mbeɛd ils ont pris attache akked Ḥasan Metref. Dɣa tebda-d la première édition, mi semman la semaine culturelle des Raconte-Arts. C'était pas le festival Imaren. Donc, c'est la réussite n la première édition-nni, ils ont pensé, donc ils ont renouvelé l'expérience. Donc la première édition, teḍra deg At Yanni. Donc, la réussite-nni, ils ont renouvelé, ɛawden tikkelt nniḍen deg At Yanni. Umbeɛd, tis tlata tikkal, ɛawden, une partie xedmen-tt deg At Yanni, une partie deg Waḍiyen. Si l'édition-agi, tusa-d l'idée-agi de l'itinérance. Donc, ad tettruḥu si taddart ar tayeḍ. Donc, après la quatrième édition teḍra yakk deg Waḍiyen, d-nuɣal deg useggas-nni n 2001, d les événements n tefsut taberkant, le deuil, aṭas, pratiquement, wacu kun une activité culturelle. Ma wak, teqqur lḥala. Donc, d ayen i yeǧǧan iɛeggalen n la Ligue, n tdukla n la Ligue des Arts Cinématographiques et Dramatiques de Tizi Ouzou, ad xemmemen akken pour animer cwiya tudrin. Chance de faire le point inaugural sur une des tuiles de ce village, une tuile ancienne de ce village, qui ont été faites par la main des hommes, non pas par les usines, quand ils bâtissaient leur maison. Nous avons choisi, avec nos amis ici, les nouveaux bâtisseurs du village, le projet de faire une œuvre à partir de 35 tuiles sur cinq les doigts de la main, c'est-à-dire la solidarité. Sept, c'est-à-dire les sept jours de la semaine, le recommencement éternel de la vie. Tiferdut tṣaḥ-itt-id nnuba ilmend n useggas n 2018 di tezrigt-is tis 15. Aya ur d-yusi ara mebla leɛtab n imḍebbren-is, akken ad rren taddart amzun d lǧennet deg yixef n wedrar n Ǧerǧera. Ugar n 450 n yinaẓuren i yettwajerden deg uttekki, mebla wid i d-yerzan nniḍen, mebla ajerred. D luluf n yimsebriden i d-yettasen yal ass, am uzal, am yiḍ, i wakken ad ḥeḍren u ad ttekkin ula d nitni di tfaska n Raconte Arts neɣ tafaska Siwel Taẓuri. Amis auditeurs, bonjour. Nous avons le grand plaisir de vous recevoir aujourd'hui sur Radio 1 pour un entretien à Tiferdut pour la 15e édition du festival Raconte-Arts en compagnie de Hassan Metref, un des trois cofondateurs de ce festival. Hassan Metref, bonjour. Bonjour, Khalid. Merci. Anemhal n tfaska, Mass Ḥasan Miṭrif, d win ur neggan ara uḍan. D argaz i yefkan lǧehd-is akken iwata akken ad tɛeddi tfaska deg lewqat igerrzen. C'était dans l'esprit de Tejmet, parce que Raconte-Arts puise son énergie de la force de Tejmet. Ça fait 15 ans. Pourquoi cette réussite ? Le secret de Raconte-Arts, c'est Tejmet, tout simplement. On est revenu à des valeurs anciennes qui ont sauvegardé la Kabylie depuis des millénaires. Voilà, tout simplement, avec bien sûr une touche de modernité, une ouverture sur le monde, hein, ça. Le programme de Raconte-Arts a toujours été éclectique, on va vers des formes nouvelles, parce que la Kabylie est un pays de culture aussi, hein. On a énormément de choses aussi à montrer, mais on a envie aussi d'aller vers d'autres cultures, et notamment les sonorités. Au niveau des sonorités, notre démarche a toujours été de faire découvrir de nouvelles sonorités. Là, vous allez écouter tout à l'heure Berja qui est programmé, qui est là, je vous le confirme. Et on a aussi tout à l'heure un atelier de chant afro-caribéen. On a du jazz fado tout à l'heure, et cetera. Donc le but... Jazz fado du Portugal. Du Portugal, oui, bien sûr. Le groupe Jardim. Bien sûr que Raconte-Arts, il ramène de nouvelles choses. C'est-à-dire, on est en train de construire aussi un paysage culturel autre que celui qu'on a connu jusque-là. Voilà, ça se fait doucement, mais sûrement. Comment ça se fait ? À distance pour en parler, mais bon, je vais vous parler de Raconte-Arts. Raconte-Arts, il faut que les gens sachent que c'est pas un festival comme les autres. Il n'est pas comme les autres parce que c'est surtout un concept. Le concept, il consiste à créer un événement citoyen qui est divisé en deux parties. Il y a ce qu'on appelle le in, donc le programme officiel, et il y a ce qu'on appelle le off, c'est le programme non officiel, et c'est tout ce qui est rajouté, tout ce qui est spontané, tout ce que les gens apportent pour enrichir cet événement. Yal wa ansi i d-yusa, yal wa s wacu i d-yerza, yewwi-d yid-s ṣṣenɛa-is d tmusni-is di tẓuri, mebla aneɛruḍ, mebla asiwel. Imi akka i d tafaska n Raconte-Arts, d tin i yessawalen i tẓuri d inaẓuren mebɣir lexlaf. Rnu-d yiwet taɣect. Sakin ad tahel ma d hna, ma wet dagi anda wen-ihwa. Anti tḥemmleḍ? Anti tuɣac i tḥemmleḍ? Nekk? Ay, tuɣac, wacu ara yeddu, ma igerrez. Wallah? Wallah. Ya tumliḥt n tiṭ, ya tumliḥt n tiṭ, zzit gar teqbayliyin. Ya tumliḥt n tiṭ, ya tumliḥt n tiṭ, zzit gar teqbayliyin. Seg wass-nni nemfaraq, ul ur iḥubb tayeḍnin. Seg wass-nni nemfaraq, ul ur iḥubb tayeḍnin. C'est pour ça qu'il est devenu important aujourd'hui. C'est-à-dire, contrairement à certains festivals qui, au bout de 2 années, 3 années, sont à bout de souffle, Raconte-Arts se régénère à chaque fois grâce à toute cette énergie qui est autour de lui, parce qu'il a libéré des énergies. Donc, en même temps, il faut savoir que Raconte-Arts, il puise son énergie de la force des Tajmaït, des Tajmaït de Kabylie. Parce qu'on ne va pas dans un village sans qu'on travaille avec une Tajmaït. S'il n'y a pas de Tajmaït, Raconte-Arts ne peut pas survivre, d'où l'importance des Tajmaït, donc, dans Raconte-Arts. Bon. Vraiment de nouveautés dans la démarche, dans sa façon de faire, dans l'occupation des espaces, l'occupation spatiale. Contrairement à certains festivals, s'il n'y a pas de salle, et cetera, ils ne travaillent pas. Raconte-Arts est en train de prouver qu'un village est déjà un espace et que l'occupation des différentes places du village fait en sorte que le village devient une grande scène. Et c'est ce que vous avez remarqué. Aujourd'hui, on peut dire que Tifrdout est une galerie à ciel ouvert parce qu'il y a des expositions un peu partout dans les ruelles et dans les maisons, dans les cours de maisons, et cetera. Mais il y a aussi des spectacles un peu partout, que ce soit dans les maisons, que ce soit dans les cours, dans les ruelles, fontaines, placette, la salle des fêtes, l'ancienne école, le foyer de jeunes, les champs. Vous avez vu les scènes, on a installé une scène en plein champ. Donc, voilà. C'est un événement qui a cassé, qui a brisé les carcans, qui fait en sorte qu'on est sorti des sentiers battus. Et c'est un événement qui essaye d'inaugurer de nouvelles pistes. Donc c'est un événement défricheur. Raconte-Arts est un festival structurant. C'est-à-dire, il est appelé à donner l'exemple à d'autres initiatives qui vont naître derrière. Les villages peuvent être concernés, c'est-à-dire, nous, on ne peut pas faire tous les villages, cela va de soi, on fait un village par an. Même si on vit 1000 ans, on n'arrivera pas parce qu'il y a plus de 1000 villages. Même si on vit 1000 ans, on ne va jamais vivre 1000 ans. Donc, on ne peut pas faire tous les villages. Par contre, tous les villages peuvent postuler. Mi ara tedduḍ deg izenqan n taddart, ad tḥulfuḍ akken leḥyuḍ-is ttmeslayen, cennun, imi rnan di ccbaḥa n tewlafin d lkadrat n tuklut d ijeǧǧigen di yal amḍiq ara d-mmagrent wallen. Ilmeẓyen d telmeẓyin dduklen afus deg ufus, imi dayen dduklent tmeslayin. Ttwarẓan leqyud i s kra yellan d aɛewwiq neɣ d ugur di tmetti n yal ass. ccna d uẓawan n yal lǧens i d-yerzan i yettawin taẓunẓunt, ṣṣut izuzunen imsebriden, d aẓawan yettbuddun asirem d nnecraḥa n wulawen. Teẓram, c'est la 15e édition. Nekkini, j'ai participé à la première édition en 2004, puis après, à partir de 2010, en 2011, akkenni, j'ai raté aucune édition. Et on voit bien que depuis quelques années, le festival, qui est un festival citoyen, qui s'appuie beaucoup sur les gens du village, a pris une importance très grande, qui montre qu'on a besoin de ce genre d'initiative. Pour la liberté d'expression, pour la liberté de parole, pour pouvoir s'exprimer par la musique, la peinture, les arts, voilà, donc pour réhabiliter ce qu'il y a de positif dans notre héritage culturel et identitaire, qu'est-ce qui nous montre la voie vers quelque chose qui mène vers l'avant. Ce que disent beaucoup de gens, qu'il se passe beaucoup de choses intéressantes di tmurt n Leqbayel, tuddar n Leqbayel. Il y a beaucoup d'énergie, il y a beaucoup de volonté d'aller de l'avant, de s'organiser, et cetera. La preuve, le concours des villages les plus propres, tuddar les plus propres, et cetera, que les gens prennent très au sérieux. Et ce sont des initiatives écologiques qui sont très intéressantes parce qu'elles permettent la responsabilisation des gens. Ils ne sont pas pris en charge, c'est eux-mêmes qui se prennent en charge, donc c'est très intéressant. Et puis, sur le plan culturel, il y a de plus en plus de choses. Il faut vraiment qu'il y ait, comment dire, des bases culturelles très solides pour pouvoir accueillir un festival comme Raconte-Arts. Et un festival comme Raconte-Arts, tout le monde reconnaît qu'il n'est possible qu'en Kabylie. Ass-agi, il ne peut se passer qu'en Kabylie, il ne peut pas se passer ailleurs. Acu, ttaruɣ tamedyazt, xeddmeɣ le théâtre, ttaruɣ ayen nniḍen, ttaruɣ ama s tefransist, ama s teqbaylit. Ihi nekkni nettas-d ar dagi ɣer Raconte-Arts, acku Raconte-Arts mačči d timlilit am temliliyin akk yellan. D timlilit yemgaraden ɣef tiyaḍ d-yettilin akka ama di tmurt-agi n Lezzayer s umata, neɣ ama di tmurt n Leqbayel. Acku wagi ata, timlilit-agi n Raconte-Arts, ttasen-d lɣaci si yal tama, ulac deg-s, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ulac deg-s snat les normes, neɣ ulac snat les frontières n wayen ara xedmen lɣaci, neɣ amek ara ilin, ttasen-d, yal wa ixeddem ayen imu yezmer, yal wa ixeddem ayen yebɣa. Nezmer ad d-nini d timlilit n tẓuri s umata, yella deg-s akk ayen icudden ɣer tẓuri, ama d ssinima, ama d théâtre d amezgun, ama d tamedyazt, ama d ccna, ama d tuklut, la peinture, c'est-à-dire, yezmer ad yeffeɣ, ad yeddu deg ubrid, ad yeddu nefs n ssaɛa, yezmer ad d-imlil aṭas n tɣawsiwin, ad iɛeddi si ccḍeḥ, ad d-yaf iman-is di tmucuha, ad yezger neɣ ɣer tmedyazt, ad yeɣli deg umdun n ccna. F annect-agi, tura ɣur-s, lfestival-agi ɣur-s 15 n sna-agi i yella, u mazal-it. D ayen meqqren, acku di tmurt-agi, akken ad tili lḥaǧa ad teṭṭef, ad tɛeṭṭel, yeɛni ad teṭṭef deg wakud, di lweqt, yewɛer lḥal. Ur teẓram akk amek llant temsal di tmurt-agi aṭas. D acu wagi yeffeɣ akk, yeffeɣ i leɛnayat n lpulitik, i leɛnaya n ddewla, i leɛnaya n yedrimen, acku wagi ilaq ad t-id-nini, iteddu iman-is, netta i yettḍebbiren iman-is, iteddu. Annect-agi ad aɣ-d-ibeggen d akken nezmer, mebla ma llan aṭas, aṭas, aṭas n wallalen, neɣ les moyens, nezmer ad nekker i wedrar s ifassen kan akka, neɣ s waccaren-nneɣ, nezmer ad nɣiz deg-s. Yernu nezmer ad nini tura f tmurt n Leqbayel, c'est bizarre parce que leḥwayeǧ am tigi ttilint-d kan di lǧiha-agi, tama-agi n tmurt n Leqbayel. Tezga-d am akken d asfaylu neɣ d ṭṭaq, c'est une fenêtre ouverte f ayen iḍerrun, acku ttasen-aɣ-d medden si yal tama, ama d wid ilulen dagi, neɣ wid yinagen syagi ruḥen anga nniḍen uɣalen, neɣ d wid yellan di timura nniḍen, ama d Ifransisen, neɣ ama d Ispenyuliyen, ama d lǧiran-agi-nneɣ Tefriqt taberkant neɣ Tafriqt-agi ugafa, ttasen-d akk ɣer dagi, yal wa yettawi-aneɣ-d aḥric seg wayen yesɛa. Avec le dessin, finalement, on reste assis, on est assis au bas des portes, quoi. Et finalement, on est habitué, on est amené à rencontrer les gens qui habitent dans les maisons. Et avec les gens, systématiquement, il y a un contact qui s'établit. Ils nous invitent à manger, ils nous invitent à prendre le thé ou à prendre un café. Et très rapidement, on rentre chez eux. Et c'est vrai que j'ai découvert, grâce au dessin, un moyen de pénétrer chez les gens et de rentrer dans leur vie intime. Et il y a un contact avec les villageois qui a été très, très profond avec ces gens-là, quoi. Pour moi, ça a été une très, très belle aventure à ce niveau-là, quoi. Première fois que je viens en Kabylie, que je viens à Raconte-Arts, et j'avoue que c'est une expérience magnifique à vivre, quoi, hein. Je pense que Raconte-Arts crée un échange entre les villageois et ceux qui viennent animer. Aussi bien les deux, l'un ne va pas sans l'autre, quoi. Pour moi, c'est une réelle rencontre. C'est pas le tourisme habituel, c'est vraiment le tourisme où on va au fond des choses. Dagi mi ara d-tawḍeḍ, am akken mačči di tmurt-agi, le temps, l'espace n ssmana, ad as-tiniḍ d tamurt nniḍen, ad as-tiniḍ d timetti nniḍen, ad as-tiniḍ d agdud nniḍen. Acimi? Mi yeḥbes wagi, ad nuɣal ɣer leɛwayed-nneɣ, ad nuɣal d timetti-nni icudden, d timetti-nni yeqqnen, d timetti-nni yettkukrun, d timetti-nni yettaggaden. Acimi ssmana-agi atah nezmer ad nidir am ad nettu iman-nneɣ, ad naf iman-nneɣ am lɣaci yeddren akk deg umaḍal merra. On puisse aussi transmettre ce qu'on sait faire. Voilà. Et cette transmission, ça fait partie aussi des valeurs que véhicule le festival. Qu'ils nous fassent la liste des personnes handicapées, de tout ce que je viens de te raconter. Et comme ça, on sait où on doit aller, et cetera. Des fois, il y a aussi, ils peuvent avoir oublié quelqu'un ou quelque chose. Donc, après, quand on voit, on fait. Quand on voit pas, si la liste est bonne, c'est bien. Et ça permet de faire de très, très belles choses. Parce que c'est plus intime et c'est au plus près des personnes. Donc on arrive à voir toutes les émotions que ça déclenche sur les visages des enfants, des vieux, des jeunes, des femmes. Donc voilà, ça c'est un régal aussi. Ça incite les villageois. À toutes personnes qui peuvent être de passage sur les Racont'Arts, et même une personne sourde, pourquoi pas, elle peut comprendre, avoir au moins ce morceau dans les Racont'Arts où c'est accessible. Et deuxièmement, bon, après, c'est d'un point de vue très artistique, c'est vrai que c'est joli et que ça plaît. Sur un caillou, l'œuf se casse. Et c'est là où il y a le problème. C'est là où j'ai besoin de savoir. En fait, c'est comparable à une culture. Une culture peut être comparable à un œuf. J'adore quand ça monte. Et que si notre culture tombe sur un caillou, ça se casse. Et que si le caillou tombe sur notre culture, ça se casse. Je crois que ce soir, il y aura ceux qui vont dormir un peu en retard. Ah, mais on dit chez moi, si quelqu'un te dit que ta bouche sent mauvais, c'est que son nez est trop proche de toi. On a eu une femme ici. Elle vient de la Tunisie. Vous n'allez pas vous sauver comme ça. Je vais vous prendre une femme qui vient de chez vous. Fazia. Ah oui. Je veux voir la même euphorie. Azal n 100 inaẓuren i d-yusan si yal tamurt. Anaẓur n Tefriqt n Wadda si tmurt n Lkungu, Mass Joris Mogola, d anemhal n tfaska n uḥric Iḍ n tmucuha i yettilin di yal tazrigt n Raconte-Arts. Allez-y, allez-y, ça je l'ai écrit spécialement pour vous. Moi, j'en ai pas besoin. Je l'ai déjà fait. Merci. Mais oui, mais c'est bon, beaucoup m'ont dit, mais comment tu peux dire un conteur kabyle, un conteur noir en Kabylie ? Vous trouvez que je suis blanc ? Ouais. Ah, vous voyez, le racisme, c'est là où ça commence. Imyura d wid yesɛan amkan, azal n 22 n yimyura imeqqranen am d Amin Zawi, Daḥu Ǧaɛfar, Karim Yunes, Arezqi Meṭref, Ali Ḥeǧǧaz d wiyaḍ i merra. Iḍ mačči d win i yellan i tguni, imi yettak-as nnuba i wayen nniḍen. D afares n tegnit. Ahil d win i yettkemmilen di tfaska n Raconte-Arts. Tiwaculin ttasent-d akken ma llant, akken ad nezhent u ad nnecraḥent i ccnawi n icennayen ifazen. D tirza n imusnawen, iḥeddaden n wawal n teqbaylit, d wid i iḥeḍren ula d nitni. Seg-sen Lewnis Ayt Mengellat i mmugren s kra yellan. Tilawin s ccnawi d teɣratin. D abrid n ccfawat, d win i ineǧren ixulaf n usirem uzekka. Ǧamila Buḥired, d yiwet si tgejda n tegrawla tazzayrit, d tameṭṭut i yellan d azamul n tlelli n tmetti neɣ n tmeṭṭut tazzayrit. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir, azul, azul d aḥmayan. Nefreḥ. En français. En français. On est très content de vous voir parmi nous. C'est un grand plaisir de vous voir parmi nous. Il est partagé, ce plaisir. Dites xwatati u xawti u wladi. Oui, vous êtes de notre village. Filles et garçons. C'est un honneur pour moi. C'est un honneur. On vous admire. Lebɣi-w tfurseḍ fell-i, tettekleḍ ad qerḥeɣ wid iqerḥen. Di tlufa mi texnunseḍ, ar ɣur-i d-truḥeḍ, xas unzeɣ wid iḥemmlen. Ayen riɣ d wayen ruɣ, lliɣ tiwwura imedlen, ayen riɣ. Winna lɛuqqal yessnen argaz tawellit. Melt-iyi-d lmeɛna n wawal, bɣiɣ ad fehmeɣ tagnit. Ɣur-neɣ lmut d leḥlal, mi di tudert nesḥerrem-itt. Ayen yessefraḥen d timlilitin icban tiki. Ass-agi attan di Tferdut. Ruḥeɣ-d qbel ass-a s Iɣil n Wammas. U timliliyin-agi i d-yettilin di tudrin i wwin arraz n tezdeg. Tezdeg-agi ɣur-i nekk tesɛa azal ameqqran, ala xaṭer taddart zeddigen, iberdan zeddigen, d lɛalama n tezdeg di lmux-nneɣ, deg wallaɣ-nneɣ. Amezgun d win i yellan seg wasmi i d-tnulfa ddunit, d win i yeččuren Raconte-Arts. Dɣa seg-sen tirza n tarwa n Kateb Yasin. Nekkini ttwaxedmeɣ i umezgun, mačči i ccna, walakin asmi terra tmara ilaq ad nebded daɣen ad necnu. Xeddmeɣ amezgun sur scène di ccna-nni-inu, par exemple. Xeddmeɣ ayen mi neqqar les voix off. Xeddmeɣ. Ara nqeddec akken nezmer, u ayagi-nni d ayen yellan d amaynut di tmurt n Leqbayel, ɛla xaṭer nekkini kra n wanda ɛeddaɣ, kra n wanda yeɛni i yi-d-ɛerḍen i wakken ad urareɣ, qqareɣ-asen ay at taddart, ay at unejmaɛ n taddart-agi-nni, bnut, bnut amezgun, ami neqqar s trumit un théâtre en plein air, s taddart, am akken xedmen At Ɛisi di temnaḍt-agi-nni Uweqqas, nɛedda dinna, nniɣ-asen amkan-agi-nni i ɣ-d-ɛerḍem, ilaq ad tebnum dagi-nni amezgun, un théâtre de verdure. Ihi, uɣen-iyi awal, xedmen-t, han iwweḍ akken ilaq. U d ayen i ssarmeɣ daɣen, d tiɣri ara greɣ i wid-agi akk, tudrin-agi akk n Leqbayel, ma bɣan ad nnaɣen ɣef yidles, ma bɣan ad d-awin idles. Si j'écoutais avec les enfants. Il faut aller manger en bas après, tu sais. Je m'appelle Anne Murray, je suis américaine et irlandaise. Je suis une artiste participant ici à Tiferdud pour l'expo des Raconte-Arts, le festival, et le 15e festival actuellement. Et voilà, j'ai fait un projet qui fait en connexion avec le thème. Le thème cette année, c'est les vents hurlants. Et j'ai fait une connexion avec les légendes irlandaises et aussi les légendes ici, Kabylie. Tiferdut d yiwet seg tuddar n Leqbayel i d-yefkan ameɣras n tlelli d tugdut, Kamal Amẓal. Nekk ad iniɣ imi nella di taddart Tiferdut, taddart n Kamal Amẓal, i yemmuten ɣef la démocratie, i nɣan widak-nni i ijehlen, i bɣan ad ɣ-kksen tamurt. Awalen bac ad d-hedreɣ le moment-agi, axaṭer nɛac-it, on a été choqué. Bon, smeḥt-iyi kan, je mélange akka cwiya taqbaylit d trumit. Mais comité de cité, mais d'une manière démocratique. Les islamistes, nutni xaṭi. Nnan-as, nekkni ara yeṭṭfen sans vote, sans rien du tout. Bɣan ad ṭṭfen le monopole de la cité, de toutes les activités des étudiants. Netta yugi. Mais netta, tedduɣ ad kecmeɣ le foyer, ufiɣ-ten akk dinna. Les islamistes, ils étaient armés, mais cachés. Ffren leslaḥ-nsen. Yella yiwen yid-i, ameddakel-iw, ad t-idker Rebbi s lxir, Bellil Yeḥya. Yella Musawi Bacir. Nella akken on prenait des cafés, mi nekcem kan neẓra belli que quelque chose se préparait. Vers 20 heures pile, yekcem-d ar le foyer, umbeɛd iteddu ad yaffici. Sur place, les islamistes, ils sont intervenus, ssensen tafat, bdan ttattaquin les vitres, teẓram, ma ssnen Ben Ɛeknun, de grandes vitres. Ils les ont cassées, bdan leɛyaḍ imir-nni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nekkni, bon, wten-iyi-d ar dagi s ukersi, nrewwel-d vers la route. Nufa-d amotard d'ailleurs, la gendarmerie, nenna-yas, atan yeḍra uxeṣṣar dagi, yenna-d c'est pas mon affaire, iruḥ. Si taddart, wigi yeɣra, imɣaren, tiqcicin, xaṭer asmi meẓẓi, yettekki ixeddem lmesraḥat di lakul-agi-nneɣ. Di ddunit-is, ḥaca win ara ten-id-ibdren deg wayen yelhan. Yeɛni i sin, s wagi d-iqqimen akka tiḥerz Ṛebbi, d netta. Asmi s-ikteb Ṛebbi yewweḍ-d lajel-is, iɛedda deg ufettus n umcum, win akken i t-yenɣan, asmi yemmut, asmi d-iruḥ l'irhab, yeffeɣ d aterroriste akken yemmut netta i yemmut winna. Kamal Amẓal, d win umi tuɣal tejmilt s wazal-is. D asmekti ɣef umennuɣ-is, d asmekti ɣef yidammen-is i yuzzlen ɣef tugdut d tlelli. S lḥir i d-terriḍ awal, d abrid tasdawit d yimeddukal-is, tugdut tamaziɣt ddan di later-is, tettimɣur targit 20 di leɛmer-is, yugi lbaṭel ucmit, ṭṭlam uṭellis, acengu iɛuss-it, igzem-as ul-is, acengu iɛuss-it. Tafaska n Raconte-Arts d tin i yettfakkan s yiwen n wahil i ixulfen akk ahilen. D lkarnaval i d-yettilin deg wass, d win umi heggan imttekkiyen azal n ddurt kamel, akken ad ǧǧen nnuba i yiḍ s wahil nniḍen i yettseḥḥiren ulawen. Tizurar n tcemmaɛin i d-ttawin yimttekkiyen d imezdaɣ n taddart, irgazen, tilawin, meẓẓiy, meqqar. Ṭṭeyya n yitran deg igenni, tin n tcemmaɛin di lqaɛa, deg izenqan n taddart. Azrar i ileḥḥun d win mu izeggar unaẓur ameqqran Bahaz d terbaɛt-is s ccnawa n Legnawi Aḥrur. Iqecwalen lḥelfa. A tazeqqa yefnan s uẓru. Deg-s i ttnejmaɛen imɣaren-nneɣ. At nnif d lḥerma. Win wanti ad tt-id-yeqḍu. Amkan-is iwehha lqefla. Win iẓulen ikfa. S lxir a s-id-yedɛu. Ɛeddi ɣur-sen, huzz afriwen deg yigenni, zzi ɣef tgelli. Siwel-asen i lecyax i yesseɣren tiɣri n temẓi, tesmekta-d zeɛzi. Ɛeddi ɣur-sen, huzz afriwen deg yigenni, zzi ɣef tgelli. Siwel-asen i warrac iẓerruden tiɣri n temẓi d-ismektan zeɛzi. Ɛeddan lesnin, ussan zzin, ɣas ma ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ. Abeḥri n tɣaltin ihuzz tizemrin, d ajenjel timṛict i d-mmektaɣ. Ay ɛeddan lesnin, ussan zzin, ɣas ma ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ. Abeḥri n tɣaltin ihuzz tizemrin, d ajenjel timṛict i d-mmektaɣ. Bɣan neɣ ugin, taddart-iw d tin, din i d-luleɣ, ɣur-s ad uɣaleɣ. Di tala n tzeɣwin d-uriɣ timidkin, bururu yecfa, di ṭṭlam weḥceɣ. Beddeɣ ɣef temnaṛ, stureɣ leɣbar, wwiɣ ticict. I telḥiḍ ay aḍar, adrar azaɣar, teṣɛeb ddunit. Beddeɣ ɣef temnaṛ, stureɣ leɣbar, xedmeɣ ticict. I telḥiḍ ay aḍar, adrar azaɣar, teṣɛeb ddunit. Asusi d uḥemmar, aseggas qcer, smanit uḥrict, ttwaqdeɣ am fexxar, deg iɣil udekkar, zgiɣ ṣṣbeḥ tameddit. Akken i neddukul d ṣṣaliḥ lakul, neɣra di tizi. Abrid umegdul yusa-yi-d ɣef wul amzun d iḍelli. Akken i neddukul d ṣṣaliḥ lakul, neɣra di tizi. Abrid umegdul yusa-yi-d ɣef wul amzun d iḍelli. S rrekba n weɣyul ttawiɣ lemtul, s ṣṣda d ccnawi. Dagi mi d-nlul, amennuɣ iḍul, ay iɣil kefri. Lemsir, qqimeɣ ɣef lemsir, ččiɣ gerninuc. Ugmeɣ-d i lbir, s lxuf d lḥir, nsiɣ gar lewḥuc. Kkseɣ-d amezzir, qqimeɣ ɣef lemsir, ččiɣ gerninuc. Ugmeɣ-d i lbir, s lxuf d lḥir, nsiɣ gar lewḥuc. Ad ruḥeɣ axir s ddeɛwa lxir n jida ur wwiɣ alelluc. Yura deg unyir bqa ɛla xir tagemmunt ukerruc. Ay abuneqqar yentan deg uḍar, tegrest tettu lmut d lḥedd n Sliman. Aslen deg ucekkar, aqejmur iqedder, wara irun fell-i ɛebbren udekkan. Ay abuneqqar yentan deg uḍar, tegrest tettu lmut d lḥedd n Sliman. Aslen deg ucekkar, aqejmur iqedder, ulac wa irun fell-i ɛebbren udekkan. Gar irebɣ deg iɣẓer, uliɣ asawen meqqer, ḥedd ma tɣiḍeɣ, luleɣ di lemḥan. Cergeɣ lebḥer, abrid-iw yenǧer, ruḥeɣ ǧǧiɣ-ken d lɣerb i yi-ččan. Ruḥeɣ ǧǧiɣ-ken d lɣerb i yi-ččan. Ruḥeɣ ǧǧiɣ-ken d lɣerb i yi-ččan. D ahil. Jerḥen wulawen ma n imeṭṭi. Tiṭ tennum-ikem fell-am tettnadi. Isem i tecbeḥ tmuɣli, s udaf irkulli, ur telliḍ fell-am ara ineggi. Ssneɣ-tt yis-m teqqim inem. Tayri-m deg wul-iw ay tucam. Ayen yakk i ɣ-icerken, mi yemmut d asirem, ur telliḍ fell-am ara igezzem. Tayri-nni i ǧǧiɣ ɣur-m, ḥerz-itt, ḥader-itt ttxil-m. Kemm kan ay d asirem, ur telliḍ tudert-iw teɛdem. Tayri-nni i ǧǧiɣ ɣur-m, ḥerz-itt, ḥader-itt ttxil-m. D kemm kan ay d asirem, ur telliḍ tudert-iw teɛdem. Ul-iw fell-am d aɛessas, lɣiba-m tehlek-it yal ass. Aslem ur nesɛi tilas, d asmekti kul ass, imi d kemm i yextar gar tullas. Mazal deg-s yal d asmekti, si tergit yegguma ad yaki. Deg-s d udem-im i yettwali, ma yuki-d ur yelli, ddunit teqqel-as d ilili. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telli tudert-iw umi. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telliḍ tudert-iw umi. Yeɛweq wul amek ara m-yini, i yettmenni d kemmini. Yis-m kan i yettɛici, ma ur telliḍ tudert-iw umi. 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 Ma ur telliḍ. Je m'appelle Daniel Smythe. Je suis en charge des relations avec les médias au Musée canadien de la nature. C'est ici que les visiteurs peuvent bien apprendre sur la flore et la faune du Canada. Le musée est abrité dans un édifice patrimonial. C'était vraiment construit pour abriter le premier musée national au Canada. Au fil des ans, il a siégé la Commission géologique du Canada, ce qui est devenu maintenant le Musée canadien de la nature, aussi le Musée des beaux-arts et le Musée de l'Homme, qui est maintenant le Musée de l'Histoire. Donc ici, on a sept galeries permanentes qui présentent les mammifères, les oiseaux, les insectes, bien sûr les fossiles, les dinosaures, la vie marine. On vient d'ouvrir en 2017 une nouvelle galerie permanente sur l'Arctique canadien. Donc, l'édifice a été ouvert en 1912, donc ça date de 100 années. Donc, il y a beaucoup d'histoires. On a hâte de vous accueillir ici. Bienvenue. Wid ad d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Ass-agi nerza-d ar Ottawa, tamaneɣt n Kanada, ilmend n yiwen n urmud i d-ihegga uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa. Tirza-agi ad d-tili ɣer usalay akanadi n ugama, neɣ le Musée canadien de la nature. Ad nruḥ ad d-nemlil Docteur Kamal Xidas, d yiwen umusnaw aqbayli, u daɣenni d yiwen gar yimḍebbren usalay-agi. Ihi, yyaw ad teddum yid-neɣ. Ass-a ihi nruḥ-d deg warrac n uɣerbaz n tmaziɣt n Ottawa. Nruḥ-d ar usalay-agi n ugama, Musée de Nature n tmurt n Kanada, i wakken nexdem-asen yiwet tuffɣa, akken nxeddem kul aseggas. Atan ad ẓren ayen yellan, la nature, la faune et la nature. Nesɛa gma-tneɣ Kamal Xidas, c'est un conservateur et chercheur di lmusée-agi. Et puis, netta qui va organiser, ad yexdem tuffɣa-agi, ad sen-d-imesli sur les mammifères du Canada, les fossiles, les papillons. Daɣen, il y a un film 3D à la fin sur l'Amazonie. Nekk d Kamal Xidas, nekk d yiwen imḍebbren deg usalay-agi. Nekk daɣen d anegmay, qqareɣ, ẓerreɣ akka ɣef iɣersiwen. I ass-agi, fehmeɣ belli aɣerbaz-nwen ihegga-yawen-d armud-agi, ihegga-yawen-d ahil, anda ad teddum yid-i, ad wen-d-ssekneɣ quz iḥricen i d-nexdem ahil-agi. Aḥric amezwaru, ad t-nebdu s temzikent i yellan di tzeqqa-agi. Di tzeqqa-agi ad d-tafem iɣersiwen, iɣersiwen inefqaden, ur llin ara tura, ayen umi semman dinosaure. Ad twalim tiɣessatin, netta tiɣessatin-agi mačči d iɣes n ṣṣeḥ. Am uẓru, d azara. Iruḥ-as akk yiɣes-nni, teqqim-d kan talɣa-ines. Lameɛna, am akka tettwalim, tiɣessatin-nsen i d-ittbanen. Nekkini nniɣ-awen d anegmay ula nekkini deg iɣersiwen-agi. Acu d amazzay, nekkini ddehn-iw yerra ar wid yesɛan agejdu n weɛrur. Agejdu n weɛrur neɣ asalas uzagur, wagi akk d iɣersiwen. Anwa izemren i d-yini gar-awen, i d-yefk kra imedyanen, les exemples, uɣersiw yesɛan ajgu neɣ asalas uzagur? Anwa izemren i d-yinin kra? Iselman ttekkan ar iɣersiwen i yesɛan ajgu n weɛrur. Rnut-d ayen nniḍen. Ifrax neɣ igḍaḍ. Igḍaḍ sɛan daɣen ajgu weɛrur. Rnut-d anwa yessnen wiyaḍ irkelli. Atan fkiɣ-awen-d sin iselman, fkiɣ-awen-d igḍaḍ. Akka am taɣaṭ, am uɣyul, am nekni, wigi qqaren-asen imsuṭṭaḍen. Wagi daɣen d tarbaɛt nniḍen neɣ d taggayt nniḍen i yesɛan ajgu. Ǧǧiɣ sin, ur ten-id-nniɣ ara. Izerman, imulaben, ar wacu i ttekkan? Ttekkan ar wid-nni yettmuruden. Wid yettmuruden qqar-asen amarud, amarud yettmurud neɣ imaruden. Les reptiles. Llan wigad itteddren deg waman, tteddren deg wakal. Akka am imqerquren. Amek i s-neqqar? Amek i s-neqqar i taggayt-agi-nsen? Amphibien, aɛṭik ṣṣeḥḥa, acu, anwa nniḍen? Ihi wigi-agi itteddren deg waman, itteddren deg wakal, qqaren-asen amankel neɣ amanakal. Wagi irkelli d xemsa teggayin i d-ittekkan ar iɣersiwen yesɛan ajeggu weɛrur. Iɣersiwen, les animaux, animals. Ma d-iniɣ aɣersiw, un animal, aɣersiw. Lḥut-d ihi yid-i, ddut-d yid-i akka. Dagi ad nɛeddi syagi bac ad wen-d-sekneɣ kan wigi-agi ur d-qqareɣ bu wacciwen-agi. Am akka wen-d-nniɣ, asalay-nneɣ yesɛa aṭas seg-sen. Wagi d ayen akken kan i d-nextar, nextar-d kan kra seg-sen. Wanda kan la di Gatineau, newwi-d kan ciṭṭaḥ. Dagi ayen akka tettwalim dagi, drus maḍi maḍi, acu kan nextar-iten-id bac akken ad wen-d-nesken amek neɣ ar wacu ttemcabin, neɣ amek gan wigi-agi idinuẓuren-agi i iɛacen acḥal imelyan ay akka. Ihi ad tettwalim, wagi ad wen-d-qqareɣ idinuẓur bu wacciwen. Acciwen-agi-nsen sɛan-ten ama deg uxenfuc, neɣ axenfuf, ama deg unyir. Win akken i wen-d-mmeslayeɣ amezwaru-nni, yesɛa-ten deg unyir, yesɛa-ten deg uxenfuc. Wagi yesɛa-t kan deg uxenfuc. Wigi-agi daɣen, qqaren-asen les tricératops. Ahat wigad i yessnen dagi lecɣal-agi akkelli. Ma akka, tri, qrad, neɣ tlata, céra, iciwen, tops, ɣef uqerru. Muqel kan, yeɛni teshel maḍi teqbaylit ad tt-id-tesneṭqeḍ, ad d-tiniḍ, ma ad tt-id-tiniḍ akka s tagi, s tenglizit, ad tɣileḍ yewɛer wawal-agi, tricératops, netta d bu tlata wacciwen, neɣ bu qrad wacciwen, deg unyir. Hata d wagi i nekni aṭas i nesɛa deg-sen. Wigi irkelli tura llan deg yiwet tegnit, acḥal imelyan iseggasen akka, tella tegnit tgerrez mliḥ fell-asen. Wigi uɣalen ɣelben akk s kra uɣersiw yellan di ddunit, irkelli ɣelben-t. Iɣersiwen nniḍen irkelli llan ttɛicin neɣ ttidiren di tili-nsen. Wigi ad ten-tettwalim meqqren. Ama ad d-nini nekni s teqbaylit, d illaten. Illet, c'est un géant. Ihi mi llan akka meqqrit irkelli, ccɣel ɣelben iɣersiwen nniḍen, aṭas i yellan ttidiren, am akka wen-d-qqareɣ, di tili-nsen, llan d imecṭaḥ, ur ten-nettwali ara, tteffɣen-d akka kra, kra kan akka, ttafen ciṭ n lqut, wigi lqut akk nitni akk i t-itetten irkelli. Ihi xas akkagi lqedd-nsen, ilet, d lqedd n yilet ur ttdumun ara. Axaṭer ad d-taweḍ yiwet teswiɛt anda tagnit-nni i igerrzen fell-asen, ad tuɣal ad tbeddel. Ad tbeddel, llan sin lecɣal i ten-id-issawḍen anda ad negren. Tamezwarut, tamezwura, ahat teslam, yeɣli-d ucruf seg yigenni di teɣzut Yucatan di Lmeksik. Amek i s-qqaren i ucruf-agi? Acruf-agi, yeɛni, d ameqqar mliḥ, mačči d acruf. Amek i s-qqaren s teqbaylit? Qqaren-as tazerrayat. Tazerrayat-agi, météorite, teɣli-d, syenna imir-nni tuɣal tegnawt tbeddel. Yuɣal yeɣli-d usemmiḍ. Ayɣer? Axaṭer tagnawt teččur d aɣebbar, teččur d irrij, d iɣden, ayagi irkelli yeffer iṭij, ihi seddaw ar tmurt, am akken nella, iṭij ur d-yettɛedda ara, syin imir-nni tella-d tasmuḍi. Tasmuḍi-agi, nettat i yesnegren illaten-agi ad tettwalim. Ad nɛeddi ar yiwet tzeqqa nniḍen, ad wen-d-sekneɣ tawannaḍt anda llan ttidiren. Lḥut-d yid-i. Di tzeqqa-agi neskan-d tawennaḍt, l'environnement, wanda ttidiren illaten-agi, les dinosaures-agi, anda ttidiren. Ihi ad tettwalim zik, asmi llan, ad tettwalim akka d tiẓgi, tzegzew ddunit. Ma muqel d azegzaw irkelli, ad twalim tiẓegwa-agi irkelli, amek gant. Wagi tura qqaren-as amečč ksum. Itett aksum, amečč ksum, carnivore. T-Rex-agi d amečč ksum. Muqel uglan-is amek i gan, muqel aqerru-s, amek yebna tafekka-s, ṣṣura-s, le corps, tafekka-s tebna i wakken ad tneqq iɣersiwen, xas meqqrit iɣersiwen-nni, ad s-yizmir. Llan wid itetten leḥcic, itetten rrbiɛ, llan wid itetten aksum. Wigi irkel am akka ten-tettwalim, iɣersiwen akk bnan am akken ad ččen, lameɛna ilaq ara ad mmeččen. Ihi am akka teqqareḍ, wigi irkel, tettwaliḍ akk anyir-nsen amek i irkel, wigi irkel bac ad ḥudden ɣef yiman-nsen. Tesɛiḍ arraw-ik qqaren deg uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa, u tewwiḍ-ten-id ass-agi ar tuffɣa-agi. Acu ad d-tiniḍ deg wayagi? Ad wen-d-iniɣ, tikkelt tamezwarut, ɛṭit ṣṣeḥḥa i l'association l'ACOH mi t-organizi la sortie-agi. Ussan-d atan yella Kamal Xiddas yessken-asen-d akk s teqbaylit. Ixdem-d aṭas la créativité, créé-d aṭas, même imeslayen, même amek i qqaren ismawen n les animaux, ismawen n les dinosaures, la préhistoire. Yekri-tt-id akk s teqbaylit. Warrac-nni ṭṭallen-tt akk, iɛǧeb-asen, d ayen i sen-iɛeǧben mliḥ mliḥ. Et en même temps, ssalin am akken ssulin niveau-nsen, bla ad ẓren belli taqbaylit-agi zeɛma akken tesɛa aṭas usexdem, aṭas les animaux, aṭas i zemren zeɛma akken ad slen, ulamma ssnen-ten s tneglizit, ssnen-ten s trumit, mi tura uɣalen ssnen-ten diɣen s tmaziɣt. Walaɣ Masil-inek yesteqsay Kamal, yessen iɣersiwen akka, yessen ɣef les dinosaures surtout. Walaɣ-t yesteqsay. Amek keččini, neɣ kenwi, kečč akked tmeṭṭut-ik, amek i tesselmadem i warraw-nwen tamaziɣt? Nekni, bac ad nelmed yiwen tamaziɣt deg tmurt taberranit, i sin imawlan ilaq ad heddren s teqbaylit deg uxxam. Umbeɛd ma yeẓra-k weqcic theddreḍ taqbaylit, keččini d tmeṭṭut, keččini d warraw theddreḍ taqbaylit deg uxxam, umbeɛd ad yuɣal ad iẓer belli ad d-ikcem kan s axxam, d taqbaylit ara ihedder. Asmi llan les dinosaures-agi nitni tt-iḥekmen, ihi imsuṭṭaḍen, ugaden i d-nniɣ les mammifères, ur llin ara akka am ass-agi, ad twaliḍ azger, ad twaliḍ aɣyul, ad twaliḍ aqjun, ad twaliḍ izem, ur llin ara akka. Llan d imecṭaḥ. Tettwalim-ten dagi? Ad tettwalim-ten dagi ɣef uqecrur-agi, ɣef lekran? Ad tettwalim d imecṭaḥ am iɣerdayen i d-ttbanen. Wagi tura d aqecrur udinuẓur. Yak akka, c'est un crâne de dinosaure, ad tettwalim ulin fell-asen unezwu, neɣ anezway, changement climatique, taẓerrayat tegla s les dinosaures, imecṭaḥ-agi ad tettwalim tura, sin imiren ad bnun ad ttnernin. Ihi di tzeqqa-agi, acu bɣiɣ ad wen-id-sekneɣ? Ma tecfam ɣef iɣerdayen imecṭaḥ, imummaden imecṭaḥ i wen-d-sekneɣ ukessar-agi, mi wen-nniɣ ttɛicin, llan tteddren di tili n les dinosaures. Asmi ruḥen nefqaden les dinosaures-agi, ils ont disparu, atan mbeɛd amek i yuɣalen. Amek, mačči d imecṭaḥen i wen-d-sekneɣ zgelli, lameɛna d ccetla nniḍen. Ufan tagnit igerrzen fell-asen seg wasmi nefqaden les dinosaures, sin imiren amehzen akken ilaq, ad ttimɣuren, ttafen acu ara ččen. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen i yeddan yid-sen, tesɛiḍ ibeɛɛac. Di Libya qqaren-as ibexxucen. Ibexxucen tetten ajeǧǧig, ufan iman-nsen nnernan, ihi imecṭiṭaḥ-nni i wen-d-sekneɣ zgelli, ufan lɛic, ad tetten ibeɛɛac. Ihi, imi ufan lxir, ufan lqut mačči d kra, ttnernin, mehzen, ils ont évolué, cwiya cwiya, umbeɛd ccetlat tijdidin ttnulfunt-d, i sin imir-nni, si lqedd amectiṭuḥ, ittuɣal arma d lqedd ameqqran, méga ameqqran, cérops, mégacérops. Wagi tura ur llin ara tura. Wagi acḥal n imelyan n yiseggasen i kan llan. Yak akka. Acu, di mkul ḥaǧa, ulac acu yettdumun, yettbeddil, tagnit tbeddel, wigi daɣen nefqaden, ccetlat nniḍen, les espèces, ccetlat nniḍen, uɣalen nnulfant-d. Ayaw ihi ddut-d yid-i. Ad wen-id-sfehmeɣ, aql-aɣ tura di tzeqqa neɣ timzikent, exposition des mammifères. Anwa i yessnen wagi s teqbaylit? Ala, s teqbaylit. Dayen, nuɣal aṭas akka d-nelḥa s teqbaylit tura. Ini-t-id kan, ɛawed-as-d, ini-t-id. Polar bear. No, no, not in English. No. Ini-t-id s teqbaylit. Acebḥan, ih. Ursu, ursu acebḥan. Ursu, neɣ l'ours, ursu, neɣ ursul acebḥan. Hata, wagi ittedder dagi Lkanada, tessnemt irkelli, Lkanada aṭas i tesɛa akka migaha. Wigah-agi tura d imsuṭṭaḍen atraren, c'est des mammifères modernes, wigi tagnit tasmuḍi uksawen ugafa n Kanada, l'Arctique, ur ten-tmerret ara. Ayɣer? Axaṭer wan ddan yid-s, ddan yakk d tasmuḍi-agi, wan wilfen tasmuḍi-agi. Ansi d-icettel wursu acebḥan? Icettel-d s wayen imu qqaren ursu, ursu imibrik, le grizzly. Ursu imibrik-agi yella ula kan di Lezzayer, yella di tmurt n Leqbayel ursu. Yella, yella, tura yuɣal inefqad. Nɛedda-d ar tzeqqa-agi tis snat, anda tettwalim uccen acebḥan, uccen acebḥan neɣ amellal, igerrez, igerrez. L'orignal. Aql-am-tt-id ur tessineɣ ara ula nekkini isem-is s teqbaylit, ur t-nesɛi ara di tmurt-nneɣ. Di tmurt n Leqbayel ur t-nesɛi ara. Ihi, ur ẓriɣ ara ma yiwwas ad yili yisem fell-as. Meɛna, am ass-a, ulac aɣilif ma nenna-d l'orignal, yak akka. Anwi i yessnen ayen nniḍen dagi daɣen? Azger, bison. Yella wannect-agi, un bison, d azger. Tura, wigi-agi d lbison, wigi-agi d uccanen, neɣ c'est des loups. Nekkini dɣa am akka xeddmeɣ ula ɣef les loups-agi, uccan-agi xeddmeɣ fell-asen. Am akka, ula d ttabaɛeɣ amek, comment ils ont évolué, tamhazt-nsen. Bɣiɣ ad issineɣ tamhazt-nsen, l'évolution des loups. Acu twalaḍ di tirza-agi? D tirza igerrzen. Xaṭer yiwen am nekkini aql-i ddiɣ d warrac, surtout ad d-nini tanemmirt daɣen i l'école n tmaziɣt i yurganizin annect-a. Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i Mass Xidas, d un chercheur deg wayen yeɛnan akk les dinosaures. Donc arrac iɛǧeb-asen lḥal. Surtout s teqbaylit i d-ixdem akk ayenni, asarag-nni. Donc d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Daɣen llant tuffɣiwin anda nniḍen, les parcs, timeɣriwin, yerna s teqbaylit généralement yettwaxdament, d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Nettergigi ɣer tergigit-nni, aksum-nneɣ irkelli ad yebdu ad yettergigi, yettqirr-d tisqelt, il dégage de la chaleur, bac akken ar daxel ad neqqim neḥma. Ayɣer deg uzɣal? Deg uzɣal ma yeḥmu lḥal, nettuɣal akk d izeggaɣen. Wagi d iẓuran idammen i yettcuffun, ma cuffen akken aṭas idammen i yettɛeddin, umbeɛd lḥamu tetteffeɣ-d. Llan wiyaḍ, nekkni ɛla kulli ḥal ur nettwaxdem ara akken ad nɛic anda yeḥma lḥal mliḥ, neɣ anda tqesmeḍ lḥal, meɛna wigi-agi, ula ttwaliɣ, wa yesɛa imeẓẓuɣen imeqqranen, muqel adenfil, l'éléphant, muqel imeẓẓuɣen-is annect wwḍen. Ayɣer? Netta imeẓẓuɣen-agi-inu ccɣel les radiateurs. Imi d azɣal mliḥ, seg-s i d-tṭeggir lḥamu-nni, axaṭer tezzer tesqelt deg-s. Tezzer tesqelt, ihi wagi ccɣel d les ventilateurs, tisbuḥruyin, ihi syin ad d-teffeɣ irkelli tesqelt-nni irkelli, bac akken ar daxel ad teqqim akken tella. I kenwi akka deg uxxam tettmeslayem i warraw-nwen s teqbaylit? Ayen yeɛnan nekkini d tmeṭṭut-iw, ḥaca taqbaylit deg uxxam. D ṣṣeḥ ur yeshil ara lḥal mi ara d-ffɣen, ad ruḥen ar l'école, la garderie, tella cwiya l'influence n tefransist, tegnizit ahat. D acu deg uxxam, ḥsab ya Rebbi, tlaq teqbaylit. Yiwen am nekki d tmeṭṭut-iw, nettɛassa iman-nneɣ amek bac ad tt-nessexdem mliḥ mliḥ. Ẓriɣ ɣas ur fehmen ara tura akkagi, ad ilḥeq wass, ttenregistrent, ttaṭṭafen imeslayen. Cwiya cwiya, ad uɣal ad serrḥen, nessaram ad tt-neṭṭef akken yebɣu yili lḥal. Akka, ad tḍeggreḍ am uqjun zgelli, ad tḍeggreḍ ayen ur teḥwaǧeḍ ara, ad tettwaliḍ ur ḥliẓeḍ ara. Ihi, nekkni ur neḥwaǧ ara acciwen, xas akka ssneɣ wid yettberrizen, yerna ttaqraḥen ma akka. Iɣersiwen, tagi dderya, mačči ala nekkni i tt-yesɛan ɛzizet fell-aɣ dderya. Ula wigi-agi, ma d-yesɛu amecṭuḥ, ad twaliḍ tayemmat. Tagi nnig ibabaten, tiyemmatin, ama d aydi, ama d azger. S kra uɣersiw i d-, s kra n tsuṭṭaḍ i tesɛiḍ, ula d ifrax, igḍaḍ, tayemmat toujours, kul ass, kul ass tettḥuddu ɣef dderya-s, wigi-agi daɣen kif kif. Wagi daɣen a yelli, yewɛer i d-sfehmeɣ ass-agi. Yiwwas ad d-yaweḍ yiwen lweqt anda ur d-sfehmeɣ imeslayen-agi. Xaṭer maca ad bḍuɣ wawal, tesɛam aḥric anda ad twalim timzikent iferṭeṭṭa. Wagi d aḥric aneggaru n wahil-agi i sen-d-heggan deg uɣerbaz n tmaziɣt. Wagi d tamzikent ɣef iferṭeṭṭa. Iferṭeṭṭa-agi mačči n dagi Lkanada, newwi-ten-id si Marikan n wadda, l'Amérique du Sud. Wwḍen-d ar dagi d timellalin. Nekni nettṛebbi-ten dagi, nesɛa ixeddamen, ttṛebbin-ten da. Llan kra sefruruxen deg yiwwas, llan wiyaḍ akka ad rǧun ddurt neɣ sin, sin, bac akken ad d-frurxen. Mi d-frurxen, ad ten-id-nawi ar dagi. Ihi ad tettwalim iferṭeṭṭa-agi ad ttafgen, ad ttafgen dagi irkelli. Aṭas deg-sen tura ad ddren yiwwas deg iferṭeṭṭa-agi. Mi ddren yiwwas, mmuten, ad nekkes syagi, ad ten-id-nawi anda akka ad sefruruxen. Wiyaḍ ttɣiman dagi kra n wussan d imuddiren. Atan yeḥma lḥal dagi aṭas, iferṭeṭṭa-agi ttɛicin di lḥamu? Ih, d acu i wen-d-nniɣ, xaṭer wwin-ten-id si Marikan n wadda, dinna yeḥma lḥal. Dagi ur zmiren ara ad idiren akka deg usemmiḍ, akka tettwaliḍ berra d adfel, seddaw zéro, seddaw n yilem s 20, dagi ur ttizmiren ara. Ihi wagi nesseḥmay-it-id ɣef lmend-nsen. Arrac-agi sɛeddan azal n tsaɛet di tirza-agi, tura d lawan ad ččen cwiya, imi ahat lluẓen. Tura ad nruḥ ad nehder akked imawlan-nsen. Azul fell-awen. Acu txedmem akka? Aql-aɣ ad nsett lqut, lawan imekli. Uqbel ad nkemmel tajmilt-agi, tameddit-agi, n wayen i d-yuggran daxel lmusée-agi, dagi di Kanada. Alors, aseggas-a d tikkelt tamezwarut i tt-nexdem akka s teqbaylit. Ad necker aṭas Kamal i ixeddmen dagi, i ixedmen la présentation-agi, en même temps ciṭuḥ s trumit, en même temps s teqbaylit. Donc, aṭas imeslayen ur nessin ara, n iɣersiwen, les termes i yessexdamen dagi di lmusée. Alors, netta ixdem-aɣ-d, mačči kan snat leḥwayeǧ, yessefhem-aɣ-d ayen ɣef les dinosaures, ɣef les mammifères, amek ttɛicin irkelli, mais en même temps ixdem-aɣ-ten-id s teqbaylit. Safi, ccɣel neḥfeḍ snat leḥwayeǧ. Alors, yerna-d aṭas wazal n wannect-agi. Ttmenniɣ ad nernu akka, ad nexdem, ma nruḥ les musées nniḍen, yeswa aṭas ma yella nerna-yas imeslayen s tmeslayt-nneɣ. Puis, voilà, daɣen c'est l'occasion nemlal akk akkenni. Aql-aɣ ur nettemlil ara kul ass, kul yiwen mecɣul di ccɣel-is. Ma d-yella akka tegnit, s lferḥ akk i nettemlili. Voilà, donc aɛṭiken ṣṣeḥḥa, telha tgerrez ack-itt, ack-itt, ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Linda. Azul a Masil. Azul. Iɛǧeb-ak lḥal ass-agi? Ah. Acu tḥemmleḍ irkel? Ḥemmleɣ kullec. Zemreɣ ara choisiɣ. Waqila keččini tḥemmleḍ aṭas les dinosaures, neɣ? Azul a Yazid, ula d kečč tewwiḍ-d yelli-k Tina ass-agi ar tirza-agi. Acu twalaḍ? Azul fell-awen. Nekkini atan ferḥeɣ aṭas. Nekkini usiɣ-d ar lmusée-agi zik-nni, ttmuquleɣ. Meɛna ass-agi atan Mass Kamal yessefhem-aneɣ leḥwayeǧ akka ur neẓri ara, ma nẓer kan weḥd-neɣ, ur nfehhem ara kulci. Netta atan yessen tamusni, atan ur txuṣṣ ara, c'est un puits de savoir, yessefhem-aneɣ kulci s teqbaylit. Nekk ferḥeɣ aṭas imi fehmeɣ ayen ajdid. I daɣen, imi s teqbaylit ferḥeɣ aṭas. Iɛǧeb-iyi lḥal imi walaɣ iferṭeṭṭa-agi yettafgen wway gar-aneɣ akkagi. Xas akkagi d adfel di berra, lḥaǧa yelhan. Ilaq kan tamurt am dagi yettxemmimen fell-aneɣ akka, xas d tagrist, d asemmiḍ, d adfel, nezmer ad nwali iferṭeṭṭa. Yella acu ad txedmeḍ, yella sanga truḥeḍ. Yella d acu ad txedmeḍ, même leḥwayeǧ-agi n unebdu, n tefsut llan. Mi tenniḍ a Kamal, aql-aɣ nessaweḍ-d ar taggara temzikkent-agi i ɣ-d-tessekneḍ akka. D acu twalaḍ di lgrup-agi i d-newwi ass-agi? Yeɛjeb-iyi lḥal mliḥ imi d-tusam ar dagi. Am akka tettwalim, ad neqqar nekk d imḍebber dagi, d yiwen gar imḍebbren, mačči d yiwen i yellan. Nekkini ferḥeɣ mliḥ, axaṭer wagi d agraw, lakul, aɣerbaz n tmaziɣt. Ihi tefka-yaɣ-d tegnit-agi akken ad d-meslayeɣ s teqbaylit, s tmaziɣt. Ad sen-meslayeɣ, atan ad tettwalim, newwi-d akk awal ɣef les dinosaures, newwi-d awal ɣef wayen akka d-nniɣ, l'évolution, ɣef temhezt-agi. Aṭas imeslayen i d-nniɣ, izmer lḥal aṭas ur yefhimen ara ayen akka d-qqareɣ, axaṭer s tmaziɣt, s teqbaylit, ur ɣrin ara annect-agi, ulac deg-s, ulac deg-s. Lameɛna steqsaɣ arrac-agi, fehmen lmeɛna n wawal, fehmen-iyi-d irkelli, ihi nekkini ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Yerna daɣen d tagnit nniḍen anda arrac-nneɣ ad d-ffɣen seg uɣerbaz-nsen dagi di Hopewell, ad d-ffɣen, ad ferḥen. Ass-agi tura ad ferḥen mliḥ imi ttekkan ar uɣerbaz n tmaziɣt, ad s-inin ziɣ mačči d tin akken taneɣrit-nni kan di la classe, ad neqqim ad nesɣa di ccix ad d-yettmeslay, ziɣ tella tuffɣiwin am tigi-agi irkelli, u yerna ad d-afen akka aqbayli am nekkini, ad sen-yemmeslay s teqbaylit, dɣa igerrez maḍi maḍi. Yeɛjeb-iyi lḥal mliḥ. Ihi akka i d-nessaweḍ ar taggara n tirza-agi-nneɣ i d-ihegga uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa. Qqimet di talwit. taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. A taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t. Azul fell-awen, azul fell-awent. Ddurt tɛedda, tuɣal-d ddurt nniḍen. Dɣa di tedwilt Iqbayliyen, dima nettaɛraḍ ad d-nawi amaynut. S ccbaḥa n wass-a n tqendurt n teqbaylit, ad nebdu tadwilt, d ayen i d-irennun azgen tameqqrant i tmetti n teqbaylit. Ad irnu daɣen s zzyada, ama d-teqqim ɣer yides n urgaz s ubernus amellal. D ayagi i yeǧǧan dɣa i wakken-nni ad xedmeɣ kra unadi. Ad s-iniɣ ahat dagi di lɣerba llant akka kra n tulawin ṭṭfent di leɛwayed. Ayagi d leksiwa neɣ taqendurt n Leqbayel, yal amḍiq amek i s-isemma. Dɣa ufiɣ ass-agi-nni yiwet n tulawin, gar n tulawin aṭas n teqbayliyin i d-yusan ɣer dagi lɣerba, teṭṭef di leɛwayed, di lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel, ayagi d Samiya. Azul fell-am a Samiya. Azul, tanemmirt imi d-tɛerḍem ar tedwilt-agi-nwen. Akken i teẓriḍ kemmi telsiḍ taqendurt n Leqbayel, nekk daɣenni, d ayen i d-yernan ccbaḥa i umḍiq-agi. Ay aḍra, kemmini, meslay-d ansi d-tusiḍ, akken i d-tenniḍ di tazwara, d yelli-s n Tizi Wezzu. D yelli-s n Tizi Wezzu, luleɣ deg Tizi Wezzu, imawlan-iw daɣen dinna. Meɛna laṣel-nneɣ, lejdud-iw ruḥen-d deg Uẓeffun. Donc nimɣur-d akka deg Tizi Wezzu. Xas akken, kra s-inin d yelli-s n temdint, ur tessin ara d acu-tt tqendurt, ur tettḥewwis ara d acu-tt, meɛna nekkini sɛiɣ la curiosité, amek i qqaren s trumit, ḥemmleɣ ad ẓreɣ amek i ttɛacen akk imukan nniḍen. Ayagi, donc, ttḥewwiseɣ amek ad ẓreɣ akk, ad issineɣ amek i llebsa-nsen, amek. S lǧiha nniḍen daɣen, lḥaǧa-yagi n ufus, ḥemmleɣ-tt seg wasmi lliɣ mecṭuḥa. Donc, xas akken qqareɣ, xas akken ruḥeɣ ɣer l'université, meɛna d ayen ḥemmleɣ, d ayen jamais yexḍa-yi, lkettan. Seg ufus n tsegnit. Dɣa Massa Samiya, ẓriɣ d akken aṭas ayagi i d-tusiḍ ɣer dagi, ɣer Montréal. Txedmeḍ daɣen deg uḥric nniḍen, ayagi n ttṛebeyya n yigerdan. Sin akkin daɣen txedmeḍ deg uḥric-agi n lexyaḍa. Ay aḍra, iwacu i truḥeḍ ɣer uḥric n ttṛebeyya, ɣas akken tesɛiḍ ayen i yetteddun deg idammen-im, ayagi n lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel, neɣ leksiwa akken i s-qqaren deg kra imukan? Nruḥ-d acḥal aya tura, waḥed n 16 n sna, wwiɣ-d arraw-iw d imecṭaḥ. Asmi d-newweḍ kan, ttḥewwiseɣ ad xedmeɣ am nekk am medden ukelli. Nettruḥu les agences-nni ukelli, unadi uxeddim ukel. Nniɣ-as nekkini, xas akken ɣriɣ di tesdawit, meɛna bɣiɣ ad xedmeɣ ayen ḥemmleɣ si zik, ḥemmleɣ lexyaḍa. Bɣiɣ ad xedmeɣ styliste, modéliste. Meɛna sweɛren-iyi asmi s temsalt, nnan-iyi-d akken mačči d abrid ad kem-yawin anda rrbeḥ, lxedma, voilà, sweɛren-iyi tamsalt. Teǧǧiḍ-tt rrif ahat? Ǧǧiɣ-tt rrif, ǧǧiɣ-tt rrif. Ak dderya-w mecṭuḥit, argaz yuɣal leqraya, akken ad iruḥ ad isɣer ula d netta. Ilaq ad xedmeɣ. Ak f ayagi xtareɣ la petite enfance-agi, la petite enfance, xedmeɣ éducatrice. Ar ass-a mazal-ikem txeddmeḍ? Ar ass-a, meɛna xas akken lexyaḍa-nni leɛmer i tt-ǧǧiɣ. Leɛmer i tt-ǧǧiɣ, ur tt-ǧǧiɣ ara. Ttḥewwiseɣ akk amek ara xedmeɣ leḥwayeǧ-agi n uxxam, uɣeɣ tamacint, xas akken ulac les moyens, mazal akken nelḥaq akk, uɣeɣ tamacint, ttḥewwiseɣ akk toujours amek ara xedmeɣ. Donc, seg umezwaru, seg wasmi d-leḥqeɣ, nekkini lexyaḍa-agi, leɛmer i tt-ǧǧiɣ. Dɣa leḥmala n lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel neɣ leksiwa i kem-iǧǧan ɣas akken ɣlayet tamacint n lexyaḍa, d ayen i yeɣlayen di tazwara ma d-taseḍ, ulac aṭas n yidrimen, ad tettɛiceḍ s wayen i d-tewwiḍ, d acu ilaq ad trajuḍ ad tafeḍ axeddim. Dɣa iwacu i tferneḍ taqendurt neɣ leksiwa? Leksiwa. Iwacu? Deg umezwaru, ur skiddibeɣ ara, ur tt-xdimeɣ ara, ur xdimeɣ ara taqendurt. Xedmeɣ akk ayen nniḍen, xeddmeɣ, bon, dagi llebsa teshel ad tt-id-taɣeḍ. Donc, acu xeddmeɣ aṭas, xeddmeɣ lḥaǧa n uxxam, akka ma ḥwaǧeɣ rideau, ma ḥwaǧeɣ même wid ssneɣ, ma ṭelben akkagi, Xeddmeɣ-asen-d leḥwayeǧ-agi. Ma taqendurt ur tt-xdimeɣ ara. Ayɣer? Ayɣer? Xaṭer qqareɣ-as d ayen iweɛren i lxedma, yerna yemma d taxeggaḍt. Mi ḥwaǧeɣ taqendurt ad tt-id-ceggeɛ. Akka am akken ttekleɣ ɣef yemma, ttekleɣ. Ɣas akken tzemreḍ ad txedmeḍ. Ih, ttekleɣ, ttekleɣ taqendurt d yemma i tt-ixedmen, yerna ḥemmleɣ lmaɛezza-inu ma lseɣ taqendurt ay txiḍ yemma. Tagi i d-lsiɣ déjà d nettat i tt-ixedmen. Ay, am iḥrez imawlan-iw. Donc, deg umezwaru, ur ruḥeɣ ara dagi directement taqendurt n Leqbayel. Ilḥa zzman, walaɣ akken yemma tebda tɛeggu cwiya. Xas akken mazal merra merra akka d-txiḍ akka ciṭuḥ, meɛna teɛya. Nniɣ-as ilaq lḥirfa-agi n yemma ur ilaq ara ad truḥ. Ilaq ad tt-id-rreɣ. Fayanni i d-xedmeɣ taqendurt n Leqbayel. U yerna walaɣ daɣen dagi yebɛed bac ad truḥeḍ ɣer tmurt. Yebɛed. Ad tt-id-tceggeɛ daɣen-nni, ad tt-id-tceggeɛ. Ima ad tt-bɣuɣ akkenni, ad tt-bɣuɣ imir imir, ilaq-iyi taqendurt-nni, ilaq ad ḥewseɣ amek ad tt-id-xedmeɣ. Akka-agi i d-bdiɣ ad tt-id-xedmeɣ. Yeḍra setti-m neɣ wigad nniḍen di twacult xedmen lexyaḍa neɣ yemma-m kan? Yemma, xalti, mi ṭṭaqa d yemma. Yemma, zemreɣ ad m-d-iniɣ ḥayat-is akk tesɛedda-tt d lexyaḍa. Texdem kter n lazem, tɛawen atmaten-iw, tɛawen baba, tesmeɣr-aneɣ s lexyaḍa-agi. D ayen, tefka-yas akk azal, tefka-yas akk ddunit-is i lexyaḍa. Ar tura mazal-tt, mazal thedder ala ɣef wayagi. Ma nessiwel akka deg tilifun, ad nqeṣṣer, acu neɣ nettqeṣṣir, nettqeṣṣir ḥaca ɣef tqendyar, ɣef lkettanat, acu d-yeffɣen, acu d-yennulfan. Dɣa ass-agi-nni taqendurt n Leqbayel, akken i qqaren, neɣ leksiwa d tin i yewwin abrid nniḍen, akken i neqqar amaynut, neɣ la modernité n leksiwa. D ayagi-nni, d acu i bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ay aḍra taqendurt n Leqbayel d tin i yeṭṭfen amḍiq-is di tmetti-nneɣ. D ṣṣeḥ, d tin yeṭṭfen amkan-is. Neɣ truḥ, ad tt-nettu. Kra n lewqat truḥ akken, am akken truḥ tettwattu. Xaṭer taqendurt d llebsa. Tid n zik, d ayen i ufant ad lsent, d taqendurt-nni, ttlusunt-tt ama i lxedma, ama ruḥent ar lexla d tinna, ar tala d tinna, ma ruḥent ar tmeɣra d tinna, donc d tinna i d llebsa-nsent. Umbeɛd tilawin, tiḥdayin, tilmeẓyin, ffɣent ad ɣrent, umbeɛd xeddment. Ccɣel ufant ddunit nniḍen, ufant-d llebsa nniḍen. Lḥant umbeɛd akk d lweqt-nsent. Taqendurt-nni teqqim-asent am akken i wexxam, i tmeɣra, tmeɣra ttruḥunt yes. Mazal-tt ɛzizet, ur truḥ ara complètement, meɛna tenqes akken ciṭuḥ. Acu taggara-agi, cwiya cwiya, tettnewwiɛ tqendurt. Tettaẓ simmal, rnunt-as udem nniḍen, voilà, icebḥen, udem xfifen. Voilà, tufa-d taqendurt. Tura tilemẓit tettaf-d taqendurt i tt-yetteɛǧaben. Donc, tebda ad tettlusu, tebda ad tt-teṭṭalab, donc tuɣal-d. Zemreɣ ad m-d-iniɣ tuɣal-d s waṭas, leqseḥ, tuɣal-d, bɣant-tt ukk telmeẓyin, bɣant ad tt-lsent mliḥ mliḥ, mačči. Ay yeḍra, teṭṭef amḍiq-is daɣenni tameṭṭut taqbaylit ama tezweǧ, nettaf d akkenni ttefran aṭas n tqudyar n imḍiqen imxalafen di tmurt. Ay yeḍra taqendurt-agi d tin i yeṭṭfen amḍiq. Tameṭṭut ama tezweǧ di tmurt n Leqbayel, ay yeḍra tezmer ur tettlusu ara la robe tacebḥant neɣ la robe blanche, ad tels taqendurt n Leqbayel, d acu d tamellalt. D ṣṣeḥ, zemreɣ ad m-d-iniɣ balak zik d tinna kan i ttlusunt, meɛna tura, akken ad tt-ttxiḍiɣ, ttruḥunt-d ɣur-i telmeẓyin ara izewǧen, xaḍent-d tiqendyar swayes i zewǧent. Ddant d tislatin s tqendurt-nni. Donc, d ayen i icebḥen, d ayen i yelhan, terra-yas-d azal-is. Dɣa, Massa Samia, ẓriɣ d akken i txedmeḍ yiwen usarag neɣ une conférence ɣef wayen i yeɛnan taqendurt taqbaylit, imi nettat daɣen nettat i yesɛan amezruy meqqren, lqayen, d acu ulaḥedd akka aṭas unadi ɣef wayagi. D ṣṣeḥ, ma akken i ruḥeɣ ad xedmeɣ la conférence-nni neɣ anezray, ilaq-iyi ad d-qelbeɣ f l'histoire-ines, amek i tettlusu, isallen ukli, ur d-ufiɣ ara, Yeɛni aṭas. U zemreɣ ad m-d-iniɣ ttafeɣ-d akken yiwen le texte, d win akka i d-yettuɣalen, à chaque fois ad truḥeḍ, même deg l'internet, neɣ ad tettqellibeḍ, d win akka i d-yettuɣalen. Ma d lebɣi, c'est-à-dire ilaq ad s-nefk lqima, mačči kan i llebsa. Tecbeḥ i llebsa, meɛna ilaq ad nẓer amezruy-ines d acu-t. Akk l'histoire-ines d acu-tt, amek i telsa tmeṭṭut tamezwarut, ayɣer i tt-telsa almi d ass-agi. Ay aḍra, ayɣer i telsa taqendurt iḍelli d wass-a d tin yemxalafen? Ay aḍra, amek i tettwaliḍ kemmini, neɣ amek i tufiḍ deg unadi txedmeḍ? Amek i tt-ufiɣ? Taqendurt am llebsa nniḍen akk d tuṣṣra. Donc taqendurt n zik maḍi telsa-tt tmeṭṭut, felmend, s-terr f usemmiḍ, ad terr f uzɣal, ad tṣeṣṣer. Donc, amek tella tqendurt n zik, n zik, n zik maḍi, lejdud-nneɣ, d taqendurt kan akken n taḍuṭ, d timserreḥt, ur zemreɣ ad d-iniɣ ur txaḍ ara akk. D tahrawant mliḥ, tehri-nni ur tesɛi ara ifassen, xaṭer taqendurt-nni, tehri-nni i yettṣeṣṣren ifassen-is. Umbeɛd ternu-yas-d axellal sufella, axellal n taḍuṭ, win i s-yettarran daɣen ɣef usemmiḍ. Tettaṭṭaf-iten s ifzimen, mačči ifzimen, s qqaren, ibrac. Ibrac, ad n-teṭṭef, meɛna ad teg asaru. Ad n-teṭṭef s usaru. Donc, tinna d taqendurt i d-ufan n zik. U d akken i d-ufiɣ nekkini, nnan-d akken balak d Iṛumiyen, imrabḍen Iṛumiyen i yesḥefḍen i teqbayliyin ad xiḍent taqendurt. Xaṭer ufant d akken ur teṣṣir ara mliḥ. Ma taqendurt-nni ur teṣṣir ara tmeṭṭut, safi, mlan-asen amek ad xedmen taqendurt. D syin i tebda xaḍent-tt-id. Meɛna, zemreɣ ad d-iniɣ d timserreḥt kan akka, tesɛa lebḍan, ifassen diɣ, c'est ça, ifassen i ɣ-d-sfanen, ad tt-tebges, attan d taqendurt, timserreḥt, telsa-tt, ad texdem yes, tinna. Acu daɣen tiqbayliyin-nneɣ ḥercent mliḥ. Ḥercent, axaṭer ur tt-ǧǧint ara akkenni. Kemmlent. Simmal ttaẓ zzman, rnut-as ccbaḥa, rnut-as leṣnaf, xedmet-tt mkul tamnaḍt texdem-d ṣṣenf i tt-iwulmen. Xedmet taqendurt i tt-iwulmen daɣen i lxedma. Ad tili tiwzil ciṭuḥ, mačči mliḥ mliḥ, mais akken ad tezmer ad tqedc yes, d timserreḥt kan, ad tili xfifet. Tin daɣen i teslit neɣ i tmeɣra, ad tt-tnewweɛ, ad teččar d leḥwaci, ad ticbiḥ akken mliḥ mliḥ. Akkagi. Nekk daɣen ẓriɣ kra n tudrin ar tura mazal, ẓriɣ ama di Bgayet neɣ di Tizi Wezzu, cfiɣ akka nekkini, neqreb akka ar wasif Lḥemmam, llant akka tulawin ar ass-a akken yebɣu yili, lsant akka lqecc, rnunt-as lfuḍa sufella. Neɣ ad lsent akka taqendurt leksiwa, tesɛa tisfifin, ama d tasfift tazeggaɣt, neɣ taberkant, neɣ tawraɣt, ad ffɣent, ad ruḥent ad agment, neɣ ad leqḍent azemmur. D ayen i d-yesbanen daɣen leɛwayed-nneɣ, neɣ tuṣṣra n tmeṭṭut taqbaylit. Amek i tt-id-tenniḍ, tekfiḍ-tt-id s tuṣṣra. Lfuḍa-agi telsa-tt, axaṭer teṣṣer taqendurt-nni. Tezmer ad tili tqendurt-nni rqiqet, daɣen tezmer daɣen ad tettlusu-tt bac ad tḥader taqendurt-nni-ines, surtout ma yella tmeɣra, taqendurt n leḥrir, lfuḍa-nni ad teṣṣer, ad teṣṣer f ammus, ad teṣṣer f tuɣersi. Donc, c'est ça, lfuḍa tetteṣṣer taqendurt. Ma bɣiɣ kan ad gezmeɣ awal, amek ad d-iniɣ, deg llebsa, Leqbayel-agi-nneɣ sɛan un code. Ẓriɣ amek ad d-iniɣ s teqbaylit. Nkemmel un code. Lfuḍa-nni, mkul ma telsa-tt tlemẓit, neɣ tmeṭṭut, neɣ tmeṭṭut yesɛan arraw-is, yettbin. Yettbin. Ma telsa-tt tlemẓit, ad tebges, ad tecciṭ deg dis. Ma yella d tin izewǧen, ad terg tlemmast. Tameṭṭut yurwen. Ur ẓriɣ ara ma xedmeɣ waqila deg tlemmast. Waqila deg tlemmast. Tameṭṭut yurwen ad tṣubb akken ciṭuḥ, ad tṣubb cwiya, c'est-à-dire am akken, iba d ayen i d-ufiɣ. Daɣen steqsayeɣ lɣaci, d ayen i d-nnan. Steqsayeɣ kul taḥbibin-iw akka, kul ssneɣ, kul amek i ttlusun deg tmurt-nsen, amek, D ayen i d iyi-d-nnan. Donc, ula d nekkini, lliɣ ur t-ssineɣ ara, uɣaleɣ ḥefḍeɣ. Dɣa uqbel kan ad nẓer yiwen n VTR, dɣa teldiḍ tiwwura n uxxam-im, nruḥ-d i wakken ad kem-nẓer amek i txeddmeḍ leksiwat-agi-ni. Ma tefren neɣ ad tferneḍ kemm ini neɣ la couleur, ay aḍra d ayen ad teẓreḍ lexla neɣ iṭij, ad naf awraɣ, ad naf azeggaɣ, ad naf aberkan, azegzaw, ay aḍra amek i d-yettili ufran-agi-ni? Tura ma xaḍeɣ taqendurt-iw, albaɛḍ yebɣa-tt. Labud ad tt-xedmeɣ amek i tt-yebɣa. Tin ad d-truḥ, ad d-tini bɣiɣ tazegzawt, bɣiɣ tazeggaɣt, bɣiɣ. Ad ɣ-d-tefk tisfift, tasfift i sexdamen. Lkettan neɣ tasfift, ma nwali tasfift, yeqseḥ deg-s uzegzaw, awraɣ, aberkan. Nessektar aṭas, aṭas azeggaɣ d uwraɣ. Cbiḍ akken awraɣ d iṭij, ur ẓriɣ ad m-d-iniɣ, zemreɣ exactement ad m-d-iniɣ, win i d-ifernen mliḥ ɣef tqendurt. Ad teṭṭfeḍ taqendurt, ṭṭaq akk tqendyar akk tesɛa tazeggaɣt, ha tin telsa d tazeggaɣt, tin telsa akk tesɛa azeggaɣ, awraɣ, d ayen i d-yettuɣalen s waṭas. Meɛna ttarrant akk lelwan nniḍen. Lelwan am akken n tudrin, idurar-nneɣ, ččuren d lenwar, ččuren, donc d ayen i d-ttarrant. Tanemmirt a Samiya, dɣa uqbel kan ad d-tmeslayeḍ ɣef wamek i txeddmeḍ akka tiqendyar deg uxxam, ad nsel tura i yiwen n VTR, nniɣ-d Samiya, nettat teldi-yaɣ-d akka tawwurt n uxxam-is, i wakken-nni ad nẓer amek i txeddem tiqendyar-agi-nni, neɣ tettxiḍ s umata, ɣas akkenni ur tesɛi ara akka amḍiq beddemma, d acu s ttawilat imecṭaḥ tessaweḍ ad d-ssufuɣen ifassen-is tiqendyar i icebḥen, i yesɛan azal i tmeṭṭut taqbaylit. S lferḥ ameqqran i d-nusa axxam-im, tɛerḍeḍ-d axxam-im, tanemmirt meqqren. D acu i yessefraḥ daɣen-nni, imi i d-nufa lbaraka deg uxxam-agi, ayagi, yemma Louisa, tusiḍ di tmurt, tusiḍ ad teqqimeḍ ar yelli-m, d ayen yessefraḥen, amek akken i ẓriɣ yemma, ɣas akken yemma ur d-tusi ara, tugi ad d-tas. Ula kennemti am yessi. Axaṭer d tiḥbibin n yelli, am yessi. Akken ɛziz fell-i yelli-agi, ɛziz-it ula d kennemti. Tanemmirt. Mreḥba yes-kent, lɛeslama-nkent. Mreḥba yes-wen. Ula akken i ferḥeɣ mi kent-id-ufiɣ akk dagi. Yerna txedmemt-iyi la surprise, truḥemt-d. Akka. Neččur-am-d axxam, maɛlic. D lferḥ ameqqran. Allah ibarek. Ncallah ad yili kullec akkagi. Akka. Dɣa akken i d-nenna, ɣas akken nettidir di lɣerba, ur nettemlili ara akkagi tulawin tiqbayliyin, des fois akkagi nesriḍ ccɣel, dderya, axeddim. Ad tferḥeḍ mi ara di lɣerba, tufiḍ taqbaylit am kečč. Nekk akka. Ad temmeslayeḍ ayen i yessefraḥen, ayen i yesseqraḥen. Ad tekkseḍ f wul-ik, ad tekkseḍ f lxaṭer-ik. Akka. Ur nettxiq ara. Imi d-kecmeɣ tikkelt tamenzut, d acu lwelha i yeṭṭfen taksiwt-nni i telsiḍ akkenni? D aya tecbeḥ. Teɛǧeb-ik? Tzad, tzad. D lxedma ufus-im. D lxedma ufus-im. Dɣa Samia akka i d-tenna, tenna-yi-d d yemma i d-yefkan lwelha i wakken-nni ad ssawḍeɣ ass-agi-nni ad d-ssufeɣ s tfettusin-is akkagi, ɣas akken ad d-teffeɣ deg lxedma, teɛya, d acu ur tettu ara. Tugi ad truḥ lmiti-inu, tugi. Tenna-k ilaq ad teqqim. Akka. Nekk ferḥeɣ yes. Ɣas a Samia s-iniɣ, asmi tella d tilemẓit Samia ass-agi-nni, d acu asmi tella d tilemẓit, d tilemẓit, amek i tettwaliḍ, amek i tettruḥu, amek i twelha lexyaḍa? Meẓẓiyet ur tesɛi ara timital, di kullec. Di ccɣel-is, di leqraya-s, deg wamek i yettɛawan deg uxxam. Akka. Tettɛawan-iyi, rebbaɣ atmaten-is ineggura irkul. Deg wasmi d-lul, armi d asmi meqqret, Samia leɛmer tettas ur d-thegga ara la tisane i Ḥasan akked Lḥusin. Akka. Uqbel kan, Samia, ma d-nemmeslay ɣef teksiwin, ɣef tqendurt akkagini i txeddmeḍ s ufus-im, dɣa yemma-m daɣen tɛawen-ikem aṭas i wakken ad tessawḍeḍ ayen i txeddmeḍ ass-agini. Ma nemmeslay-d ɣef lɣerba, tferṣeḍ tagnit, ẓriɣ d akkenni kra n wussan kan i m-d-iqqimen i wakken ad tuɣaleḍ ɣer tmurt, ilaq ad truḥeḍ ɣer tmurt daɣen, tesɛiḍ iḥbiben dinna, teǧǧiḍ axxam-im, teǧǧiḍ lqaɛa-inem. Ayaḍra, amek i telliḍ imi i m-d-tenna Samia nekk ad ruḥeɣ ɣer lɣerba? Ayaḍra d ayen i yecban d taqeṭṭiṭ i d-kksen deg lǧessa-inem. Semmeḥ-iyi kan mi m-d-nniɣ akka. Maɛlic. D acu ass-agi-nni tessawḍeḍ-tt-id, Allah ibarek, terbeḥ, tferḥeḍ. Ass-a ferḥeɣ. Ass-a mi tt-id-ufiɣ akka, ar lxir-iw. Akka. D ayen i yelhan, d ayen i yelhan. I kemmi a Samia, mi teẓriḍ yemma-m tusa-d? D lferḥ ameqqran. Mačči am zik, tura yella ttawilat usiweḍ, ad truḥ ass-a, ma tettṣawleḍ ass-a, s-ini yemma bɣiɣ ad kem-ẓreɣ, ad d-tas ad teṭṭef akka. Ma bɣiɣ ad nettqeṣṣir kul ass tura. Nettemsawal, mais mačči kif kif ma yella akken ɣur-k i tella, tettwaliḍ, ad d-telhuḍ yid-s cwiya daɣen. Akka s-terreḍ, zik asmi nella d imecṭaḥ, nettat i d-ilehhun yid-neɣ, ma nettaf tura ad nexdem leḥqel-nneɣ daɣen. Ad d-nelhu s imawlan-nneɣ. D acu ass-agi, Allah ibarek, tlata n warrac-is, Allah ibarek, ɣran, ffɣen, ssnen. Lḥemdullah. Ya Ṛebbi, lḥemdullah, ɣran, gerrzen. Ttṛebbi-ten ttṛebga-nni ḥubb Ṛebbi. Akka. Yernu ttedduɣ ttweṣṣaɣ, qqareɣ-as ṛebbimt arraw-nkent, amek tettṛebbimt kunwi d weltma-twen. Ɣas deg lɣerba i nettili daɣen, ur ilaq ara ad nettu leɛwayed-nneɣ, dima aql-aneɣ deg lɣerba, nettmeslay akken i ttmeslayen tafransist, d acu deg uxxam nettmeslay d dderya-nneɣ taqbaylit, akken i d-nniɣ, ur ilaq ara yiwen ad yettu tanaṣlt-is. Cwiya taqbaylit warraw-nsen, warraw-nneɣ irkelli, lukan nettaf ur tettun ara tanaṣlit. Akka. Dɣa, a Samiya, ma nuɣal-d tura ɣef leksiwat-agi-nni, neẓra d akken ur tesɛiḍ ara amḍiq beddemma i wakken ad txedmeḍ d axxam-im, d amḍiq anda tulawin i d-yusan ass-agi-nni, dɣa d tulawin i m-d-isawlen, nnan-am-d atan ad d-nas i wakken ad nẓer leksiwat, ad nefren leksiwat, dagi di Montréal, ttilint lmezmat n tmeɣriwin akkagi, llant daɣen i ttemlilent tulawin wagar-asent, ḥemmlent lsent akka tiqendyar. Yeḍra, nezmer akkagi ad nẓer amḍiq anda i tettxiḍeḍ, ɣas akken i s ttawilat timecṭaḥ, d acu, tifettusin-im ma zemreɣ ar taggara ssufuɣent-d tiqendyar n teqbayliyin akkagi-nni igerrzen, i imelḥen, u d tidak i yesɛan azal meqqren dɣa di tmetti-nneɣ. Lḥu-d, ad am-d-mleɣ anda xeddmeɣ. Xeddmeɣ deg uxxam-iw, mačči d dagi kan i. Tanemmirt. Iyya, nruḥ ad nẓer ihi. Ad nali usawen, ad twalimt tiqendyar i iwejden. Akka, ad nali. Ɛeddimt-d. Ɛeddimt. Akken nettwali aṭas n tulawin dagi-nni, yal yiwet d acu i leksiwa i tesɛa, s llun yelhan daɣen-nni. Nekki xedmeɣ anadi akka weḥd-i uqbel ma d-nemmeslay akkagi ɣef umezruy n tqendurt n Leqbayel. Aṭas, ulaḥ d akka aṭas wigad i yuran ɣef tqendurt-agi-nni, ɣas amezruy-is d win i yelqayen, u taqendurt neɣ n teqbaylit akkagi, d tin, neɣ taksiwt akken i d-tenniḍ, Taseɛdit, d tin i yesɛan akka agerruj ɣlayen di tmetti n tmeṭṭut taqbaylit. D acu kan ẓriɣ, d acu i d-ifkan lwelha, d taqendurt-agi i telsa Massa Taseɛdit, d taqendurt i yecban tiqendyar i ttlusunt tulawin ticawiyin ass-agi-nni. D acu i tettwaliḍ? Tagi, taqendurt-agi, mi tt-xedmeɣ, xemmeɣ ar tagellidt Kahina. Ccɣel metleɣ-tt-id am tqendurt tamezwarut. Akka i tt-ttxeyleɣ, xedmeɣ-tt-id akken. Tettwaliḍ ur serriɣ, ur tt-zewwqeɣ aṭas, ur xedmeɣ-tt akken d timserreḥt kan. Amek i tt-ttxeyleɣ, nekkini i tt-xedmeɣ. Donc, ḥseb am akken d taqendurt tamezwarut. Dɣa taksiwt-agi, akken i ɣ-tini ttemcabin ar lexyaḍa-agi, mazal di tmurt-inna n Sedduq, mazal-itent ttxiḍent akkagi, qqarent-as adil, ddil, i s-qqarent. Timɣarin, tilawin, tura ula les jeunes filles ttlusunt akka am tigi. Seulement yettxiḍi kan s yiwen n lkettan akken yesɛan tijeǧǧigin timecṭuḥin, neɣ tineqqiḍin. Tanemmirt. I kemmi, d acu, amek i tettwaliḍ ɣef Nekkini asmi meẓẓiyeɣ maḍi maḍi, ufiɣ-d timɣarin ttlusunt taqendurt am tagi. Akka. Ttgent-asent lekmam-agi d ccac. Neqqar-as ccac, netta d la dentelle. La dentelle, mi qqaren zik ccac. Netteg-as ifassen n la dentelle. Anda nniḍen akk xeddment-tt ula s tḥayekt-nni ẓẓaden akkenni s taḍuṭ. Akka. Ad ẓḍent snat tḥuyek. Yiwet ar zdat, yiwet ar deffir, ad tettwaṭṭfeḍ s ifzimen. Ad kksent s wagus. Agus n leḥrir neɣ agus-nni azeggaɣ. N zik. D tagust akken ad jehdent, ad xedment lexla, ad xedment, semmiḍ ur tent-ineqq ara, yerna ad jehdent, amek ara xedment. Cfiɣ-d yemma-s n yemma akked yemma-s n baba lsant-tt. Akka. Ar as-tt-id-cfiɣ. Ufiɣ-d, ḥeqq Ṛebbi, ar as-tt-id-cfiɣ akka, meɛna ifzimen-nni anda iga lfeṭṭa ur tt-kksen ara. Axaṭer yiwen ad iruḥ si zdat, wayeḍ ar deffir, yettwaṭṭfen s ifzimen. S ifzimen i yettwaṭṭef. D yiwet, ad iɛelleq akka ciṭ ar deffir, s yiwet ad iɛelleq akka ciṭ ar zdat, imiren ad d-ɣlint kan akka alamma d afus-nni, d la dentelle, lweqt-nni qqaren-as ccac, akmam n ccac. Aya dɣa tura di taddart i tettidireḍ, mazal tettwaliḍ? Taddart deg wadeg ttidireɣ aṭas, yeɛni ttruḥuɣ ɣer Larebɛa n At Yiraten. La, la, nekkini tamurt-iw, d tamurt n Larebɛa n At Yiraten. Yiraten, akka. Mi les robes akkagi irkelli, tiqendyar n Leqbayel, jamais ttwakkset. Toujours. Dɣa nekk am d-iniɣ tidet kan, tin yeṭṭfen lwelha di tazwara, d tagini. Nniɣ-as d ayen ur nettwali ara s aṭas ass-agi. Ttwalimt ara s waṭas tagi, jamais. Nekkini cfiɣ-as-d berk ar yemma-s n yemma, yemma-s n baba. C'est tout. Yemma ur tt-telsi ara. Yemma tettlusu akka, taqendyar-agi tigi. Mi tigi icawiyen, timɣarin-nni timeqqranin i t-yettlusun. Tidak n zik, n zik maḍi maḍi i t-yettlusun. D acu ma neẓra daɣen di tmetti-nneɣ, imi i nẓerr ass-agi-nni tameṭṭut taqbaylit tebda tettettu leɛwayed-is. Taqendurt-agi-nni ur tt-nettbin ara aṭas. Nekk cfiɣ zik, ma truḥ tmeṭṭut ad d-tagem, neɣ akka di tudrin, ad terfed abidun-is, ad ternu, ad texdem, ad tbegges lfuḍa-ines, neɣ akka? Ad tcudd lfuḍa, lfuḍa-nni, acu meqqar lfuḍa? D lḥerma. Lḥerma. Lfuḍa d lḥerma. Zik-nni, tameṭṭut, ma d-tesɛi lewsan-is, tesɛa amɣar-is deg uxxam, d lɛib ad d-teffeɣ akkagi mebla lfuḍa. Ilaq ad texdem. Ilaq ad tcudd lfuḍa. I yebɣun telsi-t lfuḍa-nni ad tt-id-ternu, xaṭer qqaren-as d lḥerma. Tameṭṭut-nni ilaq ad teg lḥerma i uxxam-is. Tura netteg-itt d ccbaḥa. D ccbaḥa. Tura d ccbaḥa, mi lweqt-nni qqaren-as lfuḍa d lḥerma. D tuṣṣra. Tuṣṣra, i d tinna, d tinna, d tuṣṣra-nni. Tuṣṣra-nni tettwaṣṣer. Nenna-d akka taqendurt neɣ leksiwa d tuṣṣra i tmeṭṭut taqbaylit. Yeɛteb daɣen-nni i wakken ad tessufɣeḍ taqendurt. Ttwaliɣ d akken i tessexdameḍ aṭas n leṣnaf akkagini, ama d tisfifin dɣa. Ay aḍra d tisfifin i tettawiḍ di tmurt, neɣ d tisfifin i yellan dagini, neɣ tettafeḍ akka kra n wuguren bac ad d-tafeḍ tiktiwin-agi s umata? Lkettan-agi tettwaliḍ akka, ṭṭaqa si tmurt i ten-id-ttceggiɛen. Tura yella ttawil, nṣewwer akka lḥaǧa, s-nceggeɛ, win i d-yusan ad d-yawi. Ama d tisfifin-agi, ama d lefwaḍi, ama kra n lkettanat kan i ttawiɣ, am ṣṣnaf-agi n leḥrir, ttaɣeɣ-ten-id dagi. Ma d wigi kulli n taḍuṭ kulli, wigi nettawiɣ-ten-id si tmurt. Dentelle-agi n tqendyar iwaḍiyen. Ṣṣnaf-agi kul kettanat, ma ruḥeɣ nekkini. Taqendurt-nni. Tagi telsa akka Naɛima, akka. Meɛna ttḥewwiseɣ daɣen amek ad xedmeɣ s wigi n tmurt, rennuɣ-asen kra n leḥwal n syagi. Am tagi xedmeɣ, xedmeɣ-as dentelle. Rennuɣ-as akkagi leḥwayeǧ. Donc xedmeɣ lḥaǧa n tmurt-nneɣ. Rnuɣ-as lḥaǧa n dagi. Zik nettwali lfuḍa, ur ɛlimeɣ ara ma tella dagi lfuḍa, akken tagini. Tigi i imucaɛen zik-nni. Tigi i imucaɛen zik-nni. Zik lfuḍa-agi n leḥrir. D tid meẓẓiyen i t-yettlusun. Tusemma timɣarin llant lfuḍa-nni tizurarin, qqaren-as lfuḍa n tgerwawin. Timeḥremt. Timeḥremin-nni. Ma d tigi akka n leḥrir, tid meẓẓiyen. Jeune femme akkagi. Dɣa atan yella ṣṣenf-agi-ni, yella ṣṣenf-agi daɣen i txedmeḍ akka taggara-agi-ni, d tagi tessufɣeḍ ddurt-agi. S dentelle, d ayen ur nettwali ara aṭas daɣen-nni. Nettat i t-id-yesnulfan. Nettat, d ayen igerrez daɣen-nni, daɣen lekmam-agi txedmeḍ akka daɣen yelha. Tella daɣen-nni lfuḍa-agi-ni, akken i teẓriḍ. Tura lfuḍa-agi daɣen nettabaɛ la couleur n lkettan. Tura, am tagi, am tagi, hati. Exactement. Tura nettabaɛ la couleur n lkettan, ad s-nxedem lfuḍa-ines. Dɣa ad d-smektiɣ ayen i lsaɣ agakku, ama d nekkini, ama d tulawin-agi-ni, d ayen i d-iffɣen s ufus-im d ufus n yemma-m. Aṭas n ṣṣnaf akkagi n tulawin imi d-ṣubbent, yal yiwet d acu d taqendurt i telsa. Nemmeslay-d akka dɣa ɣef tqendurt i telsa Massa Taseɛdit. Tefka-yaɣ-d même Taseɛdit akka, tefka-yaɣ-d ttfaṣil ɣef tqendurt-agi-ni. Ad nuɣal tura, Massa Naɛima, taqendurt-is daɣen d tin i ifazen. Ay aḍra d acu ara d-tmeslayeḍ ɣef tqendurt-agi-ni? Nniɣ-am taqendurt-agi, ttxiḍ-itt s lkettan awraɣ neɣ s ucebḥan. S wawraɣ, s wad acebḥan i teslit. N Iwaḍiyen neɣ? Iwaḍiyen. Iwacu s-qqaren Iwaḍiyen taqendurt? Iwaḍiyen, axaṭer taddart n Iwaḍiyen, nuhni i ixedmen taqendurt-agi d tamezwarut, qqaren-as taqendurt Iwaḍiyen, nuhni i tt-ixedmen akka s les dentelles i tt-xeddmen. Akka. Xeddmen-tt s les dentelles, mbeɛd kul yiwen amek i tt-ixeddem, yeɛni aḍbaɛ kul yiwen amek i tt-yeṭṭabaɛ. Nekkini xeddmeɣ-tent, qqareɣ-as agi taqendurt Iwaḍiyen, ṭaqa tislatin ma as-d-rrent tislit, tigi s-tt-xeddmeɣ. Tigi dɣa rnant isem-is. Tura yeɛni beddel, llan les modèles nniḍen, llan, mačči yiwet ṣṣifa. Tella tqendurt, nexdem-itt akka s wigi lfeḍḍi, neɣ dduɣ-ini, neɣ neqqar-as taqendurt iɛeẓẓugen daɣen. Taqendurt iɛeẓẓugen, akka. De toute façon, kul la région tesɛa taqendurt-is, ṣṣenf-ines, amek yettxiḍi. Mi tin tiwaḍiyin d tagi. Tanemmirt. Dɣa ad nuɣal kan a Samiya, nemmeslay-d ɣef tqendurt n Naɛima, ad nuɣal ɣer Kahina. D acu daɣen ad d-temmeslayeḍ ɣef tqendurt-agi tecbeḥ daɣen? Tagi d taqendurt, ur ẓriɣ ad d-iniɣ lǧiha ansi tt-xedmen, meɛna taqendurt, nbeddel-itt akka ciṭuḥ, nexdem-itt leḥwaci tijdidin ukelli, mais akka, tfeṣṣel lefṣala n tqendurt n Leqbayel, s lfuḍa-ines, nḥewwes ad tt-id-nessixfef akken cwiya, mais teqqim akken ṣṣifa n tqendurt n Leqbayel. Ula di tmurt ssuturent tiqendyar i wakken ad tceggɛeḍ ɣer tmurt. D ṣṣeḥ. Ṭṭaqa ma ruḥent syagi, beqqunt ad ruḥent ad sɛunt taqendurt-nni-nsent. Donc ad ruḥent ar ɣur-i, ad ṭṭfent lqis-nsent, xeddmeɣ-asent taqendurt, ma wwḍent, ma sɛant tameɣra, ma sɛant lzem, taqendurt-nni déjà tewjed, ur ttḥewwisent ara anda ad tt-id-xedment. Ak, ad d-asent ar ɣur-i, ttxetirent ukelli, nekk ad as-tt-id-xedmeɣ, meɛna ad ruḥent ar tmurt, ad awint taqendurt-nsent. Ihi, a Samiya, d acu d tiɣri-nnem i tulawin tiqbayliyin s umata, ma neẓra d akken taqendurt n tmeṭṭut taqbaylit d tin i izemren ad tawi ay imḥun di tudert-nneɣ? Akka d-iniɣ, tesɛa azal, nettlusu-tt, nezmer, madam nettbeddil-as ṣṣenf, nexdem-itt amek nezmer ad tt-nels tura. Ad d-iniɣ ur sɛint ara ssebba bac akken ur tt-ttlusunt ara. Ad d-inint tesqel tqendurt, neɣ mi tura nessixef-itt, nelsa-tt, neswezl-itt, nexdem-itt am akken zemrent ad tt-lsent ula ar lxedma. Ulac acu ad tent-imenɛen akken ad lsent ula d taqendurt-agi ula ar lxedma. Nekk, ad d-iniɣ, ilaq ad tt-ǧǧent. D agerruj i nesɛa. Ilaq ad t-nḥader. Ad t-nḥader. Ad t-nḥader. Ilaq ad t-nettu. Tanemmirt. Ferḥeɣ imi yelli teṭṭef ṣṣenɛa-w. Akkagi, ur ttaddaɣ nettekki ahat i wayeḍ neɣ i tayeḍ neɣ. Akka, bac ur tt-ttettun ara medden. D ayen yelhan. D acu tessarameḍ daɣen? Ssarameɣ-as, ncallah, teɣzi n leɛmer, ad texdem s ṣṣeḥḥi, ad tkemmel i lxedma-s, attan ad txeddem meskint, ad ternu tigi, ad s-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa s wacu ara texdem, ncallah. Tanemmirt kemm i daɣen, ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer, ssarameɣ daɣen ad tuɣaleḍ yal aseggas. Teɣzi n leɛmer-nkent, ncallah, ula d kunemti. Ṛebbi ad trebḥemt akk fell-i. Tanemmirt, ncallah. Trebḥem akk, ncallah, fell-i. Amin. Tanemmirt, amin. Ncallah, a Ṛebbi ɛziz. Tin i d-yusan ad terbeḥ fell-aɣ, ncallah. Ad nuɣal i tikkelt nniḍen, tadwilt taqbaylit dima tettkemmil, dɣa ass-agi-nni ameslay-nneɣ d win i d-yettilin ɣef tqendurt taqbaylit, ɣef umezruy n tmeṭṭut, tameṭṭut taqbaylit yettlusun akka leksiwa. Tanemmirt, Samiya, akken i d-tenniḍ, teǧǧiḍ-aɣ nekcem-d axxam-im, neẓra-kem d akken txeddmeḍ ayen igerrzen s ttawilat mecṭuḥen. Ayḍra kemmini nniɣ-d d akken i txeddmeḍ deg uḥric akkagini n ttrebya n yigerdan, tessawaḍeḍ ɣas akken i tɛeyyiḍ ad tkecmeḍ axxam, d acu tettruḥuḍ daɣen i tessnaḍ tamacint-nni ad tessufɣeḍ akka taqendurt? Teẓriḍ ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ad tɛaceḍ yis, tella deg idammen-im, deg ṛṛuḥ-iw, d taqendurt. Ad d-awḍeɣ xas akken ɛyiɣ, ad ruḥeɣ ɣer l'internet, ad smuquleɣ ma yella lmodel i d-yeffɣen d ajdid. Ma ffɣeɣ ad qḍuɣ, ad ruḥeɣ ɣer tḥuna akk znuzuyen lkettanat. Lkettan i d-ufiɣ ilaq ad t-id-aɣeɣ. Dagi di Montréal, ttruḥuɣ ɣer Fabricville, ttruḥuɣ ɣer Saint-Hubert. Nezmer ad d-iniɣ taqendurt tamezwarut i xaḍeɣ, kullec uɣeɣ-t-id dagi. Ama zzigzat, llant, ur d-nettaf ara am di tmurt, meɛna llant, llant tesfifin, llan les zigzags-nni, tezmer d ṣṣeḥ lfuḍa ilaq ad tt-id-tawiḍ si tmurt, ma d lkettan akka leḥrir yettemcabin ar wagi, kulli nettaf-it-id ar dagi. Iḍra taqendurt acḥal n wussan neɣ sswayeɛ i teqqim i wakken ad tekfuḍ? Xeddmeɣ-tt s ṛṛuḥ-iw, xeddmeɣ-tt seg wul-iw, donc ur ḥettbeɣ ara sswayeɛ. Zemreɣ ad qqimeɣ yumayen, 3 eyyam, zemreɣ ad qqimeɣ ssmana, zemreɣ ad qqimeɣ 15 n yum deg tqendurt, xaṭer rnuɣ-tt-id zzyada. Rnuɣ-tt-id zzyada daɣen ɣef lxedma-w, donc akka ssebt, lḥedd, xeddmeɣ deg-s, neɣ ussan n lkunji-inu, xeddmeɣ 4 wussan, donc sɛiɣ toujours yiwen wass deg ssmana. Ilaq ad xedmeɣ. Ayɣer txeddmeḍ akka i tulawin yettidiren dagi di lɣerba? Yella usuter s waṭas i tqendyar-agi? Yella usuter mliḥ. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ ur lḥiqeɣ ara ad t-xedmeɣ ukli. Kra ččḥent fell-i xaṭer ur lḥiqeɣ ad t-xedmeɣ. Llant tid xedmeɣ, ruḥent ar tmurt. Ama ruḥent akken i unebdu, ama d tislit, ama d tilawin ad ruḥent ar tmeɣra, ẓrant dinna ur sɛunt ara lweqt, ruḥent ad tt-id-xiḍent neɣ ad tt-id-aɣent, ttawint-tt sya. Ad d-yas lkettan si Lezzayer, ad d-tas lfuḍa si Lezzayer, leḥwaci syenna, ad tent-nxiḍ da, ad uɣalent ar din. Iɛawed lweqt, zik nessawal i tmurt ad txemmem, tura d kemm i ixeddmen sagi ɣer tmurt. Ttceggiɛeɣ-tent ar Marikan. L'internet-agi yettɛawan-aɣ-d mliḥ. Ad tili akkagi, xaṭer s Facebook. Xeddmeɣ akk ayen, ttmaleɣ-d akk ayen xeddmeɣ et tout. Ad d-ceggɛent akka ṣṣenf i bɣant, acu bɣant ukelli, ad sent-ceggɛeɣ d akuli, ad ten-taweḍ. Akka, ttasent-d si Québec, ttasent-d si Ottawa, ad xedment ar ɣur-i. Dɣa tella yiwet n temsalt nniḍen, ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ tiririt ɣef yiseqsi-agi-nni. Qqaren-d llant tqendyar tid yemxalafen deg umḍiq ar wayeḍ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ taqendurt-agi, ad s-iniɣ ahat d taqendurt Iwaḍiyen. Ay aḍra, amek ad tɛeqleḍ taqendurt-agi d taqendurt Iwaḍiyen neɣ d taqendurt n tama nniḍen? D ṣṣeḥ, kul tamnaḍt txaḍ taqendurt i tt-iwulmen, i tt-iɛeǧben. Meɛna tin yettwassnen mliḥ mliḥ, amek i tt-id-tenniḍ, d tin Iwaḍiyen. Dɣa tin n Iwaḍiyen, taqendurt Iwaḍiyen? Taqendurt Iwaḍiyen temxalaf ciṭuḥ, xaṭer mačči aṭas n lelwan i tesɛa, sin lelwan kan i tesɛa. D awraɣ d uzeggaɣ ɣef uberkan. Zemreɣ ad m-d-iniɣ Iwaḍiyen, tin Iwaḍiyen akk yettwassnen. Yerna d nutni akk i s-d-yefkan akk rruḥ i tqendurt. Tella teqqim akken, neɣ ur tettkemmil ara aṭas ar zdat. Nutni xeddmen-tt s waṭas. S waṭas. Ttlusun-tt s waṭas. Ttlusun-tt s waṭas, ad ruḥent ad xedment yis, xedmen aṭas les ateliers ɣur-sen. Donc taqendurt Iwaḍiyen akk i yettwassnen. D acu nessaram daɣen ula ɣer uɣerbaz, tulawin zemrent ad lsent daɣen, d ayen yesṭren. Ih, zemrent, surtout tura xfifet tqendurt, ttusut-tt akken i tt-bɣant. Donc tagi Iwaḍiyen i yettwassnen mliḥ. Ttxiḍit s les dentelles kan, aṭas les dentelles am tigi akka, ad s-rnunt akka ciṭuḥ n zigzag, sɛant akk amek i ttabaɛent akk zigzagat-nni, amek i tt-xeddment, donc d tin akk i yettwassnen. Même ar ɣur-sen sɛan tin n teslit weḥd-s, tin n teslit ad tesɛu, meqqaren aḥemmal, ad tels ass-nni deg wacu ad truḥ ar tala ass n sebɛa yyam-ines, d tin ad tels. Umbeɛd imukan nniḍen sɛan taqendurt-nsen, tin n Buzgan, tin n Ɛẓaẓga, tettwassen s doré akked argenté, tafeḍḍit neɣ timdehhebt. Timdehhebt, d taqendurt icebḥen daɣen aṭas. At Yanni ttwassnen s tqendurt, At Yanni ttwassnen s tacebḥant. Tacebḥant, xaṭer nutni ttwassnen s lfeṭṭa. Donc, ilaq ad d-tban lfeṭṭa-nsen. Ilaq ad d-tban lfeṭṭa-nsen. Taqendurt-nsen daɣen tecbeḥ, temcabi tin Iwaḍiyen, parce que d timdewwart akka, tgen-as la dentelle. Tin At Wasif texdem s leḥwaci n taḍuṭ. Tella daɣen taqendurt i meqqaren lgergari, tella n zik, akken tettwattu ciṭuḥ, tuɣal-d tinna n umkan akken Agli Ubeɣran i tt-xeddmen. D taqendurt icebḥen mliḥ, mliḥ. Tella taqendurt n Leqṣer, d taberkant. Tinna tesɛa daɣen ccɣel l'histoire-ines. Qqaren-d akken d yelli-s ugellid, tebɣa ad taɣ yiwen, yugi baba-s, umbeɛd tenɣa iman-is. Imaren ḥeznen fell-as akk ugaden n lɛerc-nni-nsen, imaren ttlusun-tt ḥaca d taberkant. Xas ad ruḥen ar tmeɣra, taqendurt-nsen d taberkant. Akken i neẓra, yal taqendurt tesɛa amezruy. Ala, tesɛa amezruy-ines. Ar tura mazal ttlusunt-tt d taberkant, tɛemmer s waṭas s uzeggaɣ, akken i tt-ttlusunt. Tella taqendurt Icawiyen, Icawiyen, zemreɣ ad m-d-iniɣ d tinna i yettemcabin s waṭas ar tqendurt n zik n zik maḍi. D timserreḥt kan. Leqmac daɣen-nni yettefranen, la leqmac ur tesɛa ara aṭas n lelwan neɣ ini, ad tafeḍ d taberkant kan, neɣ tesɛa daɣen-nni ijeǧǧigen, llant tqendyar daɣen akkenni, tidak n zik. Tin zik, ma yella akken, ih, tin leḥrir, ttaǧǧant-tt kan i tmeɣriwin. Ɛziz taqendurt n leḥrir. Ma d tin n kul ass, leḥrir ur tezmireḍ ara ad telseḍ, tettagadeḍ fell-as ad yeqqers et tout. Donc d lkettan n lxiḍ, lkettan n taḍuṭ, deg ccetwa, Ad tt-lsent d tin taḍuṭ, lkettan n taḍuṭ, mi tt-imserreḥ, snat kan di zigzag neɣ tlata ad serren. D ayenni. Dɣa leksiwa bla lfuḍa, ur d-rren ara s waṭas. Ay aḍra lfuḍat daɣen, akken i d-tenniḍ, tesṭer taqendurt, taqendurt tesṭer tameṭṭut taqbaylit, lfuḍa tesṭer taqendurt i telsa teqbaylit, akka. Ula d tinna tgett-as ccbaḥa, cebḥent-tt. Xas ma ad tels i lxedma, ad tels akken timserreḥt kan, mi ma ad tels i tmeɣra, ad tels am akken telsa taqendurt-nni-ines. Ula tefka-yas azal ula i lfuḍa-nni. Tcebbeḥ-itt-id am akken tcebbeḥ taqendurt. Ay aḍra lfuḍa txedmeḍ-tent daɣen, neɣ? Labud, ma txedmeḍ taqendurt, ad txedmeḍ lfuḍa. Cfiɣ nekk lfuḍa tettili d tazeggaɣt neɣ d taranǧit, d acu ass-agi-ni banent-d lfuḍat nniḍen. Amedya tagi lsiɣ akka neɣ tin i txedmeḍ? Nekkini tagi xedmeɣ-tt-id kan akka d timserreḥ. D acu txeddmeḍ tiyaḍ? Beddlent-as, xedment-tt ula s lkettan nniḍen tura. Tikwal ad xedment taqendurt, ad serrent lfuḍa s lkettan n tqendurt-nni. C'est-à-dire, am akken ad d-iniɣ s tṛumit, c'est un accessoire qui accompagne la robe-nni, ilaq ad yili. Donc, mi ttcebbiḥent-tt am akken i ttcebbiḥent taqendurt. Dɣa nehder-d ɣef zzwaǧ, daɣen llant lmezmat nniḍen ama yeṭher weqcic, neɣ daɣen tenniḍ-d llant leɛwayed anda tameṭṭut ilaq ad tels taqendurt neɣ xaṭi leksiwa, wakken ad d-tesbin belli d tameṭṭut n wexxam mi s-iṭher. Labud. Ma tesɛa, ma tezweǧ, attan tban. Ad tesɛu aṭas n tqendyar, mačči d yiwet neɣ snat, ad tels ṣṣbuḥ-ines, ad tels i sebɛ ayyam, taqendurt, ilaq ad tesɛu s waṭas, mačči d yiwet neɣ snat ad tesɛu. Akka, ma tesɛa llzem, ilaq-as taqendurt daɣen. Tinna, ma nruḥ ɣer tmeɣriwin-nneɣ, tinna akk i nettaf. Kul yiwet tettḥewwis ad tels xir n tayeḍ, ad tecbeḥ akter n tayeḍ. Dɣa ma nehder-d daɣen asaru neɣ agus, d acu ara d-tiniḍ? Agus yella. Ẓriɣ ara agus neɣ asaru d yiwen neɣ xaṭi? D yiwen. Kul yiwen amek i s-yeqqar. Yella usaru n leḥrir, d win ara tels teslit. Yella usaru n taḍuṭ. Asaru n taḍuṭ yezḍa tizuraz ukelli, umbeɛd ad ten-ssemlilen. Ad ten-ssemlilen. Asaru meqqer. Zemreɣ ad d-iniɣ waḥed n 3 n 4 lmitrat ay yesɛu, tettenḍ-it akken f ammas-is, yettḥadar fell-as. Parce que tameṭṭut n zik, quand même, tetteffeɣ ɣer lexla, ad terfed cci f uɛrur-is, ad terfed mmi-s neɣ yelli-s f uɛrur-is. Donc, yettɛawan-itt-id usaru-nni. I daɣen, yerna f tqendurt-nni-ines. Dɣa nekk cfiɣ ccbaḥa-ines dɣa. Nekk cfiɣ daɣen yiwet n tmeṭṭut akka i tt-ẓriɣ akken i d ccfawat n temẓi, tettawi-d aɣanim, teskuray aṭas n, akken i qqaren, lexyuḍ neɣ bac ad texdem asaru, kul yiwen s Axaṭer, s uɣanim. S uɣanim, parce que ma tẓeṭṭeḍ akken izuraz-nni, ilaq ad ten-terreḍ f uɣanim-nni, alamma yewweḍ-d d takurt. Iman kul ṣṣnaf, ad ttaddamen-t kul ṣṣnaf-nni, ad ten-nettarra-t akkenni, ad ten-ẓḍet umbeɛd. U d nutenti i ixeddmen daɣen-nni alwan-nni i sexdament. Sexdament s, cfiɣ ara isem-is, ma d-tiniḍ, sexdament nnila. Sebɣa, sebɣa. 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 Ansi d-tekksent sebɣa-agi? Dagi, ur skiddibeɣ ara, mačči d ayen i d-qellbeɣ ara fell-as. Ẓriɣ kan isem-is sebɣa, sebɣen ula d lkettanat zik. Ad ili lkettanat i d-awint d acebḥan, n taḍuṭ neɣ ad t-rrent ad sebɣent. Ad neɛreḍ ad nexdem anadi, mbeɛd ad nẓer ansi t-id. Ala, d winna d asirem-inu. Dɣa, ulac aɣilif, dɣa neẓra daɣen-nni tameṭṭut taqbaylit, nehder-d akka ɣef lfuḍa, ɣef tqendurt. Yettkemmil, zik sexdament akka ttawil i d-ssuffuɣent di lexla i ccbaḥa. Ma nehder-d akka ɣef ugusim, neɣ d acu daɣen i d ameslay tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wayagi? D acu, d ayen i ntettu daɣen, ass-agi nessexdam ttawilat i d-nettaɣ di tḥuna. Voilà, ma truḥ ɣer tmeɣra, neɣ ma tesɛu lzem akka, ilaq ad tcebbeḥ iman-is ula d nettat. Donc, tettawi-d ayen yellan deg ufus-is. Donc, ad d-teddem agusim, d winna, d agusim ttekksen-t si ttejra, pajuj. D winna terwiɣ, Sɣarayent. Sɣarayent. Neɣ tezmer ad ddmen daɣen tajujt-nni, ma yella akken d tazegzawt, ad kksen iclem-nni-ines. Winna yetteqqes akter, masalan. Yerna, zemreɣ ad m-d-iniɣ, même d ddwa, parce que yettneqqi tuɣmas. Yukan ilaq ad t-issinen lɛibad akter. Et en même temps, yettarra-yas icenfiren-is, yettak-asen ssebɣa i icenfiren-is. Ttarrant taẓult i wallen-nsent. Sebɣent acebbub-nsent, amek i s-qqaren, sebɣa ucebbub, d taberkant. Neɣ s lḥenni. Aṭas n tamiwin daɣen ar tura, tulawin sexdament lḥenni, timɣarin dɣa, tilemẓiyin n wass-a, ttunt, uɣalent ar lḥenni. Uɣalent ar lḥenni. Ẓrant d akken d ayen i t-inefɛen i tezmert-nsen. I ṣṣeḥḥa-nsent daɣen. Ma cikkeɣ ilaq-as une émission weḥd-s, xaṭer yesɛa aṭas, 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 aṭas n lmeɛna. Aṭas n lmeɛna, akka. Ar tura mazal timɣarin n zik akka nettwali mazal later uccem deg udmawen-nsent, nesteqsay ay aḍra amek i ssawḍent ad xedment akken i wudmawen-nsent, ɣas d ayen ur sexdament ara ass-agi-nni. Amek i m-d-nniɣ, akken ẓriɣ nekk i sexdament si ccbaḥa, mi daɣen yesɛa les signes nniḍen, chaque, yesɛa des symboles. Akka. Symbole, tatouage-nni. Nekk, amek i m-d-nniɣ, ilaq-as tadwilt nniḍen. Xaṭer aṭas, aṭas ara d-tjebdeḍ seg tatouage. Maɛlic a Samia, akka. Dɣa, lfeḍḍa daɣen-nni, tameṭṭut, lekswa bla lfeḍḍa ur tekmil ara. Ur tekmil ara. Lfeḍḍa, d tin ɣlayen, d tin ɛzizen. Cfa ddheb ass-agi-nni ɣlayet aṭas, aṭas. Ɣlayet, ɛzizet, nekkini d lfeṭṭa i ḥemmleɣ si zik-iw, ḥemmleɣ ad tt-lseɣ, ḥemmleɣ ad cebbḥeɣ yes. Mais lfeṭṭa daɣen tesɛa azal, bien sûr, et tesɛa le symbole-ines aussi, s tmeṭṭut. Axelxal. Axelxal, ad tels uẓar-is, d ccbaḥa-s yernu. Tafzimt, tettḥarab fell-as. Tafzimt-nni ma tt-teqqen akken ɣef tqendurt, neɣ ad tt-teqqen ɣef uqerruy-is tmeṭṭut, tin ma ad d-tesɛu aqcic, neɣ ad tesseḍher i mmi-s, neɣ ad d-tawi tislit, ṣafi tettagad ɣef tiṭ, tettagad fell-as, ad terr tafzimt-nni. Yella waggus, aggus n lfeṭṭa. Yellan, ɣas ass-agi-nni lfeṭṭa akken i d-tenniḍ ɣlayet, leɛbad nniḍen sexdamen ttawilat nniḍen i wakken ad d-sbinen d akken d lfeṭṭa i xedmen, ɣas akken mačči d lfeṭṭa. Ɣas mačči d lfeṭṭa, ɣlayet, lfeṭṭa, kul yiwen ɣef tezmert-is. D tidet. Mais, amek i d-qqaren, l'essentiel telsiḍ-tt. Tesɛa-tt, telsa-tt. D acu lfeṭṭa n zik i yeɣlayen wala lfeṭṭa n wass-a? Labud. Dɣa, Samia, ad nuɣal kan ɣef usenfar ay aḍra, tesɛiḍ asenfar neɣ le projet ar zdat, anda ad tessawḍeḍ ad teldiḍ akkagini, ad tettuḍ lxedma i txedmeḍ d twacult-im, ad tefkeḍ azgen ameqqran di tmetti-nem neɣ di sswayeɛ-im, i wakken ad txedmeḍ, ad teldiḍ akkagi taḥanut, neɣ ad teldiḍ amḍiq anda ad txedmeḍ tiqendyar-agi-nni n Leqbayel, ad tesxedmeḍ tulawin nniḍen. Ma yella nufa-d win ara ɣ-d-iɛiwnen, ma akka weḥd-i ur skiddibeɣ ara, ur zmireɣ ara. Xaṭer labud ad nɛic. Ilaq ad nɛic, nesɛa axxam, nesɛa arraw-nneɣ, ad ɣren. Donc, bac ad ǧǧeɣ lxedma, sɛiɣ ccehriya-inu, tettkeččem-d kul ccher, kul 15 n yum dɣa, bac ad xedmeɣ taqendurt, d ayen ḥemmleɣ. D acu teṭṭalab aṭas deg yedrimen? Ṭṭalab lweqt, ṭṭalab, yerna dagi, xas ad tḍelbent i tmeɣriwin. Donc, llant les périodes anda tsels, les périodes ur tettsus ara s waṭas. Donc, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ad tt-rreɣ, ad xedmeɣ ḥaca ayagi. Malgré, yeɛni, d ayen ttmenniɣ, d ayen ḥemmleɣ, mais Allah ɣaleb, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kan akkagi taqendurt. Ay ḍra d ayen ara teǧǧeḍ daɣen-nni i dderya-m? Sɛiɣ ala arrac. Ah, sɛiɣ ḥaca arrac. Dɣa, tislit-im, ɣas ma tewwiḍ-tt-id. Amer, amer. Dɣa, d acu i ssarameɣ ad d-iniɣ tanemmirt meqqren ɣef wayagi. D acu i d awal-im ad d-tiniḍ i tulawin n Leqbayel dɣa, ay aḍra, ad sent-tiniḍ, lsemt taqendurt-agi, d taqendurt i d-irennun azgen i tmeṭṭut taqbaylit, imi d ayen i yesɛan azal meqqren. C'est-à-dire, segmi tt-xeddmeɣ akka tura déjà taqendurt-agi, aṭas n telmeẓyin i d-yettasen, i tt-id-yeṭṭalaben. Zemreɣ ad d-iniɣ kra, kter tlawin timeqqranin. Donc, ugadeɣ ara aṭas, aṭas fell-as. Ẓriɣ-tt d akken la tleḥḥu. La tleḥḥu. Meɛna ssarameɣ d akken ad tkemmel akter, ad tt-lsent akter. Aṭas i tt-id-yeṭṭalaben i lxedma. Ṣafi ad tili d timserreḥt, ad tili ur ɣezzifet ara aṭas bac ad tasent i lxedma. Donc, ssarameɣ ad akken ad tkemmel, ad telḥu, ad tt-ttaǧǧan ara medden. U d acu ssarameɣ daɣen, akken wiyaḍ ad qellben akken ad tettwassen akter. Ama s tira, ama s lxedma, ama mi ilaq ad tettwassen. Même dagi akka ma nleḥḥu Ma nelsa-t neffeɣ deg berra, ad ẓren belli ma nelsa-t d tiqbayliyin i nella. Steqsayen daɣen-nni ansi d-kkant tulawin-ihin, d acu i d taqendurt-ihin. Nga-yas, yeɛni, une petite parenthèse kan ad d-iniɣ, nxeddem la journée de la robe kabyle. Dɣa dagi i bɣiɣ ad d-iniɣ. D ass n tqendurt, kul seggas akken bɣi nxeddem-it dagi. Yeḍra d ayen ad d-ittuɣalen yal aseggas? 3 snin akken nxeddem-it. Pendant 3 ans, akken nxeddem-it. Dɣa kra n ddqayeq kan i d-iqqimen i wakken ad neqfel tadwilt n wass-a, yeḍra d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad d-iniɣ tanemmirt akk i wid yumnen s yessi, yumnen s wayen xeddmeɣ, wid qui m'ont poussé à faire la robe. I kem-iǧǧan i wakken ad tkemmleḍ deg uḥric-agi n lexyaḍa. Taḥbibt ɛzizen mliḥ fell-i, tagi d Mekyusa. Akken nettat i d-ifkan vraiment afud akken lebɣi ad txedmeɣ dagi. Tumen s wayen xeddmeɣ, tefka-yi-d afud. Yeḍra d yid-m i txeddem tagini, d taxeyyaḍt, neɣ? Taḥbibt-iw, d tin ssneɣ, tin iḥemmlen daɣen taqendurt n Leqbayel s waṭas. Tebɣiḍ daɣen ad tesḥefḍeḍ tilemẓiyin, ad tefkeḍ daɣen ayen i tessneḍ. Ma llant tid yebɣan, aql-in dagi. Tanemmirt Samya, dɣa s wakka ad neqfel tadwilt n wass-a, ccbaḥa n tqendyar-agi n Leqbayel. Ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.